Тэҥҥэ суолу тахсытах эрдэ. Күнү быһа биһиги күннүүн тэҥҥэ оонньуубут. Күнү быһа биһиги күннүүн бииргэ сырсабыт. Ыһыаҕынан биһи манна астына дуоһуйа кэллибит күн ыһыаҕар. Бу саҥа олох ыһыахха мин анаан-менээн биир сылы быһа оҥостон бэйэбин турукпун көннөрүнэн кэлбитим. Махтанабын. Алта ый хас туой бэлэмнэнэн олох настроение на сто этим хас клеткаларынан олох бэлэм. Бу күн тыгыйы ыһыаҕар аамаҥнай кэллим. Ону бу наһаа элбэх киһи кэлбит. Хаҥа дьон баҕаны кытта билистибит, көрүстүбүт, спедан аһаатыбыт, хонон турдубут. Сарсыарда олох дуоһуйан аҕай турдубут. Манна биһиги бырааһынньык тугун ылыахпыт атмосфератын, ону бэйэбит өй-санаа өттүнэн, дууһа өттүнэн морально, нравственно сайдыахпыт, үүнүөхпүт. Үрүҥ Айыы Тойон алгыһын бука барыгытыгар иҥэриниэххит диэн эрдэттэн эһиэхэ баҕарабын. Быһыахтан кэтээрим диэн элбэх, саҥа олох диэн ааттаах дии. Бэйэм олоххо көрүүбүн уларытарга ону кэтэһэбин. Бу күн Тугайга бастакыбын үөрэнэ кэллим. Ийэм буоллаҕына Еланкаҕа былырыын сылдьыбыта, астыммыта аҕай. Манна арыллыам диэн кэллим, сайдыам диэн мин бука эрэллээхпин. Дьону кытта билсээри, үөрэҕэр сылдьаары, билии ылаарыбын бу кэлбитим наһаа үчүгэй, элбэх баҕайы буолан бу мустан бары биир курдук сылдьарбыт миэхэ наһаа үчүгэй. Бастакы күммүт уже түмүктэнэн эрэр, ол гынан баран наһаа үчүгэй ситиһиилэр уже бааллар, наһаа үчүгэй үөрэххэ сырыттыбыт. Кырдьыктыы бу үөрэх миэхэ бу бизнеспар дохуоппун үрдэтээһиммэр наһаа туһалаата диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Бу ыһыахха бэйэм командабын илдьэ кэлбитим. Бэйэм мин командабыттан аҕыс киһи буолан бу ыһыахха кэлэн кыттыыны ыла сылдьабыт. Лекция бөҕөнү иһиттибит, билии-көрүү бөҕөнү ыллыбыт уонна үчүгэй баҕайытык аһаттылар, сынньанныбыт аҕай, онон махтанабыт. Наһаа сидик ааста иһин биир үөрэх үөрэммитим дьиҥэ аны иһин биир куруук наада үөрэҕэ биллэн иһэр былаадьы атынтан атын саҥаттан саҕа уонна уруккугун даҕаны холобура маннык уже атыннык киирэр хаста да хатылаатахха Киһи олоҕугар итинник үөрэхтэр наһаа наадалаахтар. Үөрдүбүт, көттүбүт, үҥкүүлээтибит, оонньоотубут. Махтал. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй Иккис күммүтүн атыыр сарсыардаттан тураммыт медитациялаан, йогалаан иҥин астыныылаах, дуоһуйуулаах буолан бэккэ ааста. Маннык сынньана сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Мин наһаа астынан, олох дуоһуйан, маннык наһаа элбэх киһини кытта билсэн, олох үөрүүм үрдэ суох. Наһаа үчүгэй айылҕаҕа, үчүгэй баайда сынньана сылдьабыт, элбэх баай информация ыллыбыт, бу информациябытын бэйэбит сознаниебытыгар киирэн маны өссө проработкалыахха наада, үөрэтиэххэ наада. Кэлин сынньанын, сылдьын, үөрэнин, киһи элбэххэ үөрэнэр, сайдар. Ким хаччыланыан баҕарарый? Саҥаны истээри, саҥаны билээри кэлбитим. Уонна онтукабын ыллым дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ, мин кини эрэл үөрэҕэр үөрэммитим, кини үп-харчы үөрэҕэр үөрэммитим, кини медитацияларын туһанабын. Ол таһынан бүгүн кэлэн бу хаһыс да ыһырыыбын истэ олордорбун иһин бир саҥалыы истэ олоробун. Уонна били төһөнөн элбэхтэ истэҕин да оччонон өссө төбөҕөр киирэр уонна өссө дириҥник өйдүүгүн диэни ылынным. Бүгүн өссө дириҥник өйдөөтүм, ылынным уонна туһанным. Үчүгэй баайытык тэрийбиттэр күн тыгыйык уонна көмөлөһөөччүлэрэ. Ону барыта маннык саас-сааһынан баран иһэр, интэриэһинэй даҕаны. Дьэ уонна бу икки күн иһигэр бачча элбэх холобура маннык мероприятиелары тэрийэргэ диэн ынырык элбэх күүс-күдэх барар буоллаҕа дии. Аһа ол иһин махталбыт диэн улахан. Ньурбаттан сылдьабын, урбаанньыппын. Мин дьиҥинэн олох туох даҕаны мэнээк ону-маны итэҕэйбэт киһибин. Ол гынан баран кини босхо вебинарын көрөн бараммын олох боруоста хөрүдүөн хөхпүтүм. Олох наһаа үчүгэйдик кэпсиир, быһаарар. Уонна главное ууһа халыһаҥарар. Онто киһиэхэ олох атыннык киирэр эбит. Наһаа үчүгэй ыһыах ааста, икки күннээх ыһыах, барыта позитив, элбэх паай билии ыллыбыт. Дэлби хоно сатаммыт сынньанныбыт аҕай. Күн тыгыйык ыһыаҕар эһиил кэлээриҥ. Күн тыгыйыгы бу кыһыны быһа истэн, мин кини эрэл ахсыһыгар киирэн үөрэнним. Эрэлгэ киирэн холкутуйан, бэйэбин иһиллэннэргэ иҥин үөрэнним. Улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Тас эйгэнэн үксүн сылдьар буоламмын, хайдара туохха да успейдаабат курдук сананабын сэ. Бардыгар бириэмэм тиийбэт курдук. Кэргэммин кытта сыһыаным эмиэ наһаа үчүгэй суох этэ. Мин санаабар наар хайыыр курдук, утарар ыйын курдук. Онтон баал наһаа үчүгэй киһи эбит. Үөрэнэ иликпинэн булан тас эйгэнэн сылдьар эбиппит. Ол иһин оннук өйдөөбөт эбиппит. Онтон бу барытын дьэ билигин ырыттаан маннык билэн, ол иһин наһаа махтанабын. Ол эккирэтэ сылдьар бу регистрация кэлэн баран наһаа соһуйдум сөп. Арай была регистрациялдаары гыммытым мин бастакы очередь турар эбиппин да. Үлэлиибин, хайым, бу мин бэйэм диэмин билбэт этим. Ол тухары мин үс оҕолоохпун, оҕолорум бааллар, аһыыллар, сииллэр, бараллар, кэлэллэр, таҥналлар, симэнэллэр диэбит курдук. Бу мин кинилэри буоллааны илэ маннык олох чувствуйдаабат этим. Бэйэбин чувствуйдаабат киһи ол аттыбар баар оҕолорбун да чувствуйдаабат буоллаҕым. Онтон буоллаҕына бу ис оҕобун бэйэбин таптаан, ис оҕобун кытары үлэлэһэн, хасын күнү уруһуттан кэлэн баран, ой, туох Ой, мин баар эбиппин дии, бу баарбын эбиттимин диэмин онно чувствуйдаабытым һэ. Эрэлгэ үөрэннин, олоҕу таптаан, бэйэҕитин хайдах бааргытынан таптаан, уонна субу буола турары олох ылыныахха наада эбит син. Мин буоллаҕына дьэ ол ааһан хаалбыта аһый да аһый хаһан эрэ кэлиэхтээҕэ да кэлимиэхтээҕэ да күүттэ күүттэ олор да олор диэбит кыыһыр да кыһыр хасырда тымта баар күнү эми күн үүннэ айыккабын бу күнү хайда билигин бу күн бүппэтэх ханнык диэн оннук турукка сылдьаҕын аха бу күн пожалуйста бүтүмэ мин өссө олох маннык көрө-көрөбүн барытын хайыам этэ ылынан иһиэм этэ диэн Наһаа күүскэ аҕыс сыл депрессиялар бу киирмит. Аҕыс сылы быһа депрессиялар бу дьонтон куотаа дьыллаабын. Манна киин тоқта вообще кэлбэт этим. Вообще дьонтон куотаа дьон биир дьиэттэн таххыбат, биир хостон таххыбат вообще хайдах маннык буолан сүүй диэн бэйэм бэйэбэр кыһыйбытым түһүгэр. Хайдах маннык буолаа алыбыный, хайдах маннык тикийээ алыбыный диэн кыһыйбытым. Туох эрэ выход баар буолуохтаах диэн били күн тиийэн баран оказывается хабыс харыҥ маннык туохха олорбут эбиппин. Вообще хабыс харыҥ аампыт. Тыый, тус консультация сылдьыбытым. Онно маннык буолар эбит дуу диэн соһуйбутум. Барытын ытык мунньуллан мунньуллан наһаа элбэх мунньулла сылдьыбыт. Онно барытын хайдах сүгэ сылдьыбыппын диэн бэйэм бэйэбиттэн соһуйбутум. Оргуйа сылдьыбыт, уот кута оргуйа сылдьыбыт этэ. Онтон диэн чэп-чэпчэки этэ. Наһаа үчүгэй. Маннык дьоҥҥо урут сылдьыбат этим. Билигин наһаа үчүгэй. Бу кыһыны быһа бэлэмнэммит тэрээһиним. Наһаа үчүгүйдүк, өрө көтөҕүүлээхтик ааспытыгар бу республика араас муннуктарыттан, улуустарыттан 200 киһиттэн тахса киһи кэлбитигэр олох сөҕөн, махтайан, астынан тураммын. Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаас тоҕо сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин бу хараҥам диэммиккин бэйэҕин искэр сэлэммиккин арай сөбүлээбэтин диэбиккин аргый арый арый дуу кэлбэккин киллэрбэккэҕин тугу билбиккин эн миэхэ синэ биэрбэккин эбиккин ону сэрэйэн да билбэккин дьэ билэбэппин дьэ билбэппин көҕүрэппэппин эппэппин онньон эппэппин үрүҥэ харата барыта бар буолан саатыма киһибин дэнэҕин манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык астык кыыс оҕо Тохто уурдум болҕомто Халыбаалы былы барбаппын Тугу да ый Киһи көнөрө өттүн көрөн талар сатаммат Көлөгүн өрүтүн мыынар ол тахтаабат Хайдахта буол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҕам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дол Чэрэ чэккэли чиҥник чиккэли Чэмэли чэлгийи чэйи чинчийи Чэчэчирэри ириэри чиктибин Астыммыт чинчибин Чэбис чэптикпин Чэнчиспин чиҥэти Чичикки диэмэри Эйэрги эти эргити Эрбэрдэ эдэрэ бэрэ бэринэрэ бэйи эрдэ Сүрэҕин хостоон эйэхэ эрэнэ биэрдэ Тоҥбута илэ илигэ иирэрдэ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, халыбаалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, үтүөрүмэ күлүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Күҥҥэ суолу тахсытах эрдэ. Күнү быһа биһиги күннүүн тэҥҥэ оонньуубут! Күнү быһа биһиги күннүүн бииргэ сырсабыт! Ыһыаҕынан биһи манна астына дуоһуйа кэллибит күн тугуйук ыһыаҕар. Бу саҥа олох ыһыахха мин анаан-менээн биир сылы быһа оҥостон бэйэбин турукпун көннөрүнэн кэлбитим. Махтанабын. Алта ыйдук астуой бэлэмнэнэн олох настроение на сто этим хас клеткаларынан олох бэлэмнэр. Бу күн тыгыйы ыһыаҕар аамаҥнай кэллим. Ону бу наһаа элбэх киһи кэлбит. Хаҥа дьон баҕаны кытта билистибит, көрүстүбүт, спедан аһаатыбыт, хонон турдубут. Сарсыарда олох дуоһуйан аҕай турдубут. Манна биһиги бырааһынньык тугун ылыахпыт атмосфератын, ону бэйэбит өй-санаа өттүнэн, дууһа өттүнэн морально, нравственно сайдыахпыт, үүнүөхпүт. Үрүҥ Айыы Тойон алгыһын бука барыгытыгар иҥэриниэххит диэн эрдэттэн эһиэхэ баҕарабын. Быһыахтан кэтээрим диэн элбэх, саҥа олох диэн ааттаах дии. Бэйэм олоххо көрүүбүн уларытарга ону кэтэһэбин. Бу күн Тугайыкка бастакыбын үөрэнэ кэллим. Ийэм буоллаҕына Еланкаҕа былырыын сылдьыбыта, астыммыта аҕай. Манна арыллыам диэн кэллим, сайдыам диэн мин бука эрэллээхпин. Дьону кытта билсээри, үөрэҕэр сылдьаары, билии ылаарыбын бу кэлбитим наһаа үчүгэй, элбэх баҕайы буоламмыт бу мустан бары биир курдук сылдьарбыт миэхэ наһаа үчүгэй. Бастакы күммүт уже түмүктэнэн эрэр, ол гынан баран наһаа үчүгэй ситиһиилэр уже бааллар, наһаа үчүгэй үөрэххэ сырыттыбыт. Кырдьыктыы бу үөрэх миэхэ бу бизнеспар дохуоппун үрдэтээһиммэр наһаа туһалаата диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэн күндү вебинарым. көрөөччүлэрэ. Бырастыы гынан бастатан туран бу тардыбыппар. Вебинардаабатаҕым наһаа ырааппыт. Инньэ гынан арыый сорох навыктарым сүтэн хаалбыттар, бытаарбыппын уонна оттон саҥа сиртэн тахсар буоламмыт техническэй өттүгэр эмиэ сыыһалар, алҕастар тахсаллар. Саамай үчүгэйэ диэн оттон кэтэһэн олороргут дии. Кэтэһиннэрэрин сөбүлүүр диэн. Дьэ, то кэтэһиннэрэрин сөбүлээбэтэрбин даҕаны бырастыы гын уйгулаана сөп. Техническэй эмиэ чаастар араастар буолаллар. Манна мин иннибэр техниктар олороллор. Дьэ, саҕалыаххайын диэххэйин дии. Саҕалыаххайын. Видеолары көрбүккүтүгэр махтал, ити үлэм түмүктэрин көрдөрдүм, өссө билигин солуннарбын кэпсиэхпин баҕарбытым, отукабын чакыччатыым. Солуннарбын кэпсээтэхпинэ, сыалай 15 мүнүүтэ буолуохтаах этэ. Быйыл бу былырыыҥҥаттан ыла саҕалаан ылан көрдөхпүнэ, Тааттаҕа айан буолла, ити лааҕыр кэнниттэн Балига айан оҥорбутум. Ким эмитэ Балига барыан баҕалаахтар бааллар да. Хайдара көр маннык туох үчүгэй баҕанык настроениелаах киһи саҕалыан баҕаран иһэн бу хайыыр тыллары ааҕан бараммын били киһини дьигинэ бу тыллар наһаа хомотоллор хөп уопсайынан тыл күүһүн туһунан мин наар этэбин бэйэм үөрэхтэрбэр даҕаны бу вебинардарга даҕаны дии киһи бу буруйдуур киһини маннык хайыыр тыллартан холобура кэтэһиннэрэрин сөбүлүүр пахай второй раз крути гынна гин диэн өйдүүбүн хомойбуккутун хэп Ону ол хомойууну мин бэйэм эмпатпын, эмпат диэн ол аата атын киһи чувстволарын өйдүүр киһибин сөп. Инньэ гынан инник тыллары иһиттэхпинэ хайдах эрэ тугум түһэн хаалар. Бэйэҕит оҕолоргутугар даҕаны итини эмиэ баһаалыста олох көрдьөһөбүн биһиэхэ сахаларга наһаа олох олох баар эп. Киһи бэйэтин хомойбутун сатаан уйбакка отугатын оҕолоругар этээрди ээ биһи киһибит буолан эмиэ итинник буолаахтаата гин диэнигин батта Ол иһин итинниктэн гынан бэйэбит бэйэбитин намтатан түһэрэн кэбиһэбит. Киһиэхэ бу эмоциональный настрой диэн баар диэһэп ол отукабытын. Ол иһин чэ бырастыы гынан кыратык ити эмоциональный настройум түһэн ылла. Онно отукабын көрөҕүт да бэйэбин чувствуйдуур буоламмын сонно тута хаба тардан ыламмын билигин итинтэн уже мин тахсыаҕым. Сеп тахсыаҕым онно бу атын маны көрө олорор дьоннор дии бу 179 киһи көрө олорор киһини эмиэ ити настройтан үөһэ тахсан барыахпыт дии. Хайдах биһи настройтан таххабытый диэн итинник тыллартан хомойуу тыллартан сеп сонно тута туохтартан биэрим. Ньымалартан барым дии. Мин итинниги бэйэм олохпор даҕаны иһиттэхпинэ бэйэм уйулҕаһыт киһи буоларым быһыытынан сеп. Бастатан туран бэйэҕит сэниэҕитин настройгутун сразу хаба тардан ылыһып. Мин майгым уларыйда дуу суох дуу диэҥҥит. Хэп. Мин сибилигин үчүгэй бай настроениялаах маннык таххан иһэммин туохтан бүдүрүйдүм диэн, хэп, туохтан тохтоон хааллым диэн. Ханнык ким саҥата миигин бүдүрүттэ, ким саҥата миигин били этэргэ дылы туохтаабыт курдук да, киһини хатыйбыт курдук дии. Хэп, онно ол тыллары сонно тута бэйэҕитигэр хаба тардан ылын. Онно билигин болҕойон истин. Хас биирдии киһиэхэ этэбин. Тыл наһаа күүстээх, киһини тыл самнарар. Мин ити видеоларбын көрөҥҥүт киирдигит, бат ити биллэриибин көрөҥҥүт киирдигит. Миигин итиннэ тыл самнаран мин итирдик олоҕум бүдүрүйбүтэ. Хэп арыгыга ити бүүс бүтүннүү хроническай ыарыыларга игин бартыгар ол онтон тиийбитим. Күннээҕи хаҥара сылдьар тылгытын көрүн. Бу маннык саҥарар дьон аттыгар обычно дьонноро ыарыһах буолаллар. Бэйэлэрэ сыыдьымыхтарын сөп аттынааҕы дьонноро ыарыһах буолаллар. астыммат, хомойуу тылларын саҥарар дьоннор хэп ити нуччалыы эттэхпинэ токсик дьоннор, токсическай дьоннор хэп. Ол иһин була итинниккэ сүбэ. Ити бу вебинарым бүтэһигэр итиннэ быһаарыаҕым, билигин буллаҕын ньыматын биэриим. Ким эрэ эһигини хомотор буоллаҕына, сонно тута ол хомойбуккутун суруйан кэбиһин. Суруйан кэбиһин биир суукка иһигэр. Мин холоро бу вебинар кэнниттэн итини олорон эрэммин мин хомойбутум бу тыллар миигин бүдүртүлэ диэмин суруйан биһиэм. Тоҕо итинник гынабытый диэн эппит сиимититтэн таһааран кэбиһэбит. Салҕыы итини кэпсиэҕим сөп. Билигин була сонно тута итинник диэн этиим. Мин бэйэбэр итини галочка туруордум. Холобура, итиннэ өссө салҕыы маннык диэн барааччы. Айабыын бу дьахтарбыт эчи намчыта диэн. Ити аайы диэн. Ити барыта киһини намтатар, киһини сэниир, киһи сэниэтин сиир тыллар. Ити сахаларга биһиэхэ наһаа элбэх баар. Аха, наһаа тупсубуккун дии, красавица. Аха, махтал. Аха, сөпкө этэҕин. Аха, вот. Хомойума, ылыныма. Вот. Ити ол иһин ити ньыманы биэрдим дии хомойор ылынар буоллаххытына мин курдук итинник эмпат буоллаххытына биир сууккаҕа тирэйдимэн халҕыытын вебинар кэннигэр кэпсиэҕим тоҕо итинник тахсарын сөп быһаарыаҕым. Дьэ бүгүҥҥү вебинарбытыгар биһиги тугу кэпсэтиэхпитий диэн. Бастатан туран ити 2024-25 сыллардааҕы солуннарбын кэпсиэхпин баҕарбытым. Саамай сүрүнэ диэн чэ бу күн эйгэ диэн Дьокуускай куорат хаба ортотугар Орджоникидзе болуоссатыгар төрдүс маҕаһыын үрдүгэр күн эйгэни арыйдым. Мантан ыла мин Дьокуускай куоракка илэ, сирэй үлэлэһэр гына. Бу холобура түөрт сыл устата мин онлайн дьарыктаммыт буоллахпына, онлайн элбэх киһиэхэ көмөлөспүт буоллахпына, билигин аны бу кыһын устата хэп тоҕо ти вебинардар буолбатыларый, тоҕо соцсетьтергэ даҕаны сүтэн хааллым диэн. Тоҕо диэн, бу сыалай күн эйгэ диэн манна киин арыйдым. Олох эппэргэ дьиэни ыламмын манна киирбитим барыта олох кутуйах сыта этэ, хэп олох барыта сиик сыта этэ. Барыта адьанам маннык хабыс хараҥа эйгэлээх дьиэни ыламмын барытын сып-сырдык гына ремоннаатым уонна ол ону көрдөрүөхпүн баҕарбытым чэ соцсетьтэрбэр подпискаланаарын мантан саас көрдөрүөҕүм тугу-тугу үлэлээбиппин уонна дьэ сүрдээх элбэх арааһынай дьон бөҕөтүн кытары алтыстым эксперт бөҕөтүн сыымайдаатым манна бэйэм тула эйгэ тэрийдим ол туһунан салҕыы эмиэ кэпсэтиэҕиппит кэпсиэҕим Дьэ, сүрүн сонуннарым диэн ити курдуктар уонна оттон биллэн турар иһин биир үбэ-харчыта суох киһи ону оҥорбот, инньэ гынан үптэнээри-харчыланаары манна иһин биир үрдүттэн үлэ бара турдар даҕаны биһиги дьарыктарбытын, үлэлэрбитин ыыта турбуппут, ону таһынан тус консультацияларбын оҥоро сылдьыбытым. Ол иһин билигин махтаныахпын баҕарабын бу саҕаланыаҕыттан хайдах баарынан ремонт өссө бүтэ илигинэ кэлэн дьарыктаммыт, абонеменнары ылбыт, биһиги бу хореография буоллун, нейрографика буоллун, живопись буоллун, атын даҕаны араас дьарыктарбытыгар, үөрэхтэрбитигэр ити грантрайтинг киэнэ буоллун, олорго кэлэн кыттыспыт, бииргэ буолбут дьоммор барҕа махталым буоллун. Тоҕо диэн эһиги бу үпкүт харчыгыт манна ити төлөөҥҥүт киирэн сырыы аайы тугу эрэ саҥаны эбэн иһэбит, итикэбитин эбинэбит, матыкабытын оҥостобут, оттон этэргэ дылы туох барыта кыраттан саҕаланар буоллаҕа дии. Ол иһин саамай бу бэйэм астынан олорор солуммун үллэстэбин уонна кэлэҥҥит эмиэ манна кыттыһын диэммин ыҥырабын. Олус тупсубуккун көрбөтөх ыраатта. Аат үчүгэйин. Сырдык араас энергия, наһаа үчүгэй энергия кэлбитэ. Ол иһин тылбытын өспүтүн көрүнэбит. Сеп ханнык тылынан өһүнэн саҥарабытый диэн. Мин эмиэ оттон ити урук видеоҕа көрбүккүт курдук оттон этиһии, охсуһуу, үөхсүү, араас тылы хаҥарыы. Итиннэ тылы этэр киһи бэйэтин эйгэтэ кэбириир сир. Ол иһин тылбын-өспүн наһаа күүскэ көрүнэр буолбутум. Итини эмиэ сүбэлиэм этэһиэхэ. Сахам дьонугар бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, билигин манна эмиэ бэйэҕит кыһалҕаларгытын, ыарыыларгытын, тугу истээри-билээри кэлбиккитин суруйун дии. Ордук ханнык тема эһигини таарыйары уонна ол темаҕа бүгүн ыйытыыларга хоруйдуоҕум сөп. Ол иһин истэ олорор дьонум бу 196 киһи буоллубут. Бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйа олорун. Ханнык тема ити ыыппыт видеобар, ити ыыппыт биллэриибэр эһигини таарыйда? Ордук тугу билиэххитин баҕараҕытый? Сөп. Ким эрэ хайдах ырдын диэн ыйытыаххыт да, хайдах бу уойа сылдьан баран ырдын диэн, ким эрэ хайдах маннык тупсан хааллын диэн, ким эрэ холобура киһи этэ-сиинэ төттөрү хроническай ыарыылартан босхолонор дуо диэн ыйытыаххыт, арыгыттан хайдах босхолонобут диэн оҕолоргут туһугар дуу, кэргэттэргит туһугар дуу, бэйэҕит тускутугар дуу, уопсайынан женский алкоголизм эмтэнэр дуо диэн өссө ыйытыы баар буолуон сөп. Табаҕы хайдах бырахтын диэн, оҕону хайдах иитэ алаҕыный диэн, араас ыйытыы элбэх буоллаа диэһэ. Ол иһин аха ыйытыыларгытын хайаан бу барыта мин ааспыт суолларым инньэ гынан итиннэ эппиэттиэҕим. Куолаһын бэрт баҕайы истэргэ айылҕа биэрбитинэн айылҕа биэрбитинэн оннуттан дьонум дьиэ кэргэним биэрбиттэринэн буллаа дии ону таһынан оттон бэйэм харыстыыбын эмиэ куоласпын манна биһиэхэ күн эйгэҕэ вокал баар ол онно эмиэ дьарыктар бааллар киһи куолаһын арыйарга дьэ билигин итини барытын салҕыы кэпсээн иһиэҕим дьэ ону таһынан салҕыы билигин Вебинар түмүгэр саамай бэриниилээхтэргэ бэлэх күүтүөҕэ. Вебинарбыт уһуна 2 чаас буолуоҕа тоҕуска дылы олох барытын куллугураччы бүтэн бүтэрэн ааһыахпыт сөп чабырҕах курдук. Ааһыахпыт скриншоттуу олорун туох эрэ өйдөммөт буоллаҕына бөлөхтөргө ыйытаарын ити уйулҕа бөлөҕөр эһиги бары киирэн олороҕут ол онно ыйытыыларга хоруйда ыйытаарын мин хассын даҕаны өйүүн даҕаны хаһан баҕарар баарбын ыйытыыларга хоруйдуоҕум уонна мантан ити эппитим курдук Дьэ бу ремонт үлэтиттэн, администрирование үлэтиттэн, босхолономмун аны билигин эһигини кытары кэпсэтэргэ, соцсетьтергэ онно болҕомтобун туһулуубун. Дьэ онно 2025 сыллаахха туох былааннардаах олоробунуй диэн, хайдах туох былааннаах бу бүгүҥҥү вебинары саҕалыыбын диэн, онно ыйга биирдэ оҥорор буолуоҕум маннык вебинардары. Ким сабыылаах били туох да бобуулаах граммҥа диэн да өйдөөтүгүт ини туохтуунан этэрбин нуччалыы запрещена грамм сахалыы бобуулаах граммҥа онно аныгыскы вторникка эмиэ быһа эфиргэ тахсаммын кэпсэтиэҕим ким онно бааллар онно киирэн истээрин телеграмҥа пока эфирдары оҥорбоппун барытыгар мин сатаан сэниэм тиийбэт барытыгар күнүм-дьылым эмиэ тиийбэт Онтон бу маннык вебинардары ыйга биирдэ оҥорор буолуоҕум сөп, муус устарга онтон көрсүөхпүт. Дьэ, ыйытыыларга ити хоруй диэтим, ыйытыыларгытын суруйан иһин барытын ааҕаммын ыйытыыларгытыгар хоруйдуоҕум, төһө билиим тиийэринэн, төһө компетенциям тиийэринэн, төһө опыттаахпынан эппиэттиэҕим. Уонна дьэ уларыйыы тупсуу саамай түргэн ньымалара ханныктарый диэн. Бэйэм мин бу олохпор тугу тутуннум диэн. Сөп. Онно кинилэр плюстара онно минустара кинилэр киһиэхэ тугу туһалыылларый диэн ол ону ырытыаҕым, кэпсиэҕим. Онно дьэ уларыйыы хайдах барарый диэҥҥэ дии. Киһи уларыйыыта, трансформацията хайдах барарый диэн. Онно бүтэһигэр эппитим курдук бэлэх баар буолуоҕа. Уларыйыан баҕалаах дьоннор, олохторун тупсарыан баҕалаах дьоннор, олоххо туохха эрэ тардыһар дьоннор бааргыт то баар буоллаххытына манна плюстарда туруорун. Сөп. Плюста туруорун. Запись баар буолуо до запись баар буолуоҕа. Записьтана турар билигин. Күн тагыйык тупсан, олус сырдыккын, кэрэҕин, махтал. Махтал, Елизавета. Ага, бу үксүгүтүн уже ааттаргытынан көрөммүн билэбин. Энергияны сатаан салайар эппиэт наада сөп, хорошо, итини эппиэттиэҕим. Ким трансформацияҕа бэлэмий? Плюс. Окси, ботун бестии алталыы плюстаахтар бааллар. Харчыта суох сылдьан хайдах дьиэлэннин, ааһа итини эппиэттиэҕим. Адмиҥҥа махтал личкабар бүгүҥҥү вебинарга ыҥырбыккар. Вот, ол иһин аха личкаларгытыгар ыыталаабыппыт. Оннук баттаһы. Онно ити барытын үксүн бэйэм дьаһайа сылдьар буоламмын, оттон наһаа рекламаны гин успейдаабаппын, биллэриини ыытар успейдаабаппын, ол иһин то туох баарына. Опсанан итими биир уйулҕа сүбэтин биэрэрим, биэрэбин. Хаһан даҕаны уустугурдуман. Олоххутугар уустугурдуман. Туох баарынан диэн. Ити миэхэ наһаа туһалыыр. Дьэ, бэлэммит дуо? Аха. Бары тиэрэ түһэн сытабыт то, үчүгэйдик оҥостон. Манна этиэм этэ, өссө сурунардаах олороргут буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Аха, дьэ трансформацияны барарга бэлэм дьоннор ити туһунан өссө кэпсиэҕим киһи уларыйыыларыгар. Уйулҕаһыт диэн нууччалыы кимий? Уйулҕаһыт диэн нууччалыы психолог. Психология. Уопсайынан биһиэхэ сахаларга уйулҕа диэн уруккаттан баар диэн. Бу психология науката омуктар наукалара буолбатах. Биһиэхэ сахаларга уруккаттан уйулҕа диэн өйдөбүл баар. Туох баар бу уйулҕа терминнэрэ барыта бааллар сахаларга. Ол иһин ааспыкка манна миэхэ эмиэ психологтар кэлэ сылдьаннар этэллэр. Эн хайдах биһиэхэ маннык сахалыы психологияны биэрэр киһи суох этэ, барыта нууччалыы этэ, барыта терминнэринэн этэ, олус уустук этэ үөрэтэргэ уонна ол кэнниттэн бу сахалыы тылбаастаан игин диэбиттэрэ биһиги ээ сахалыы психология диэн тыллар суохтар диэн аккаастанан кэбиспиппит эн хайдах барытын судургу баайтык сахататан кэбистин диэн Тоҕо диэн сахаларга уруккаттан уйулҕа өйдөбүллэрэ бааллар. Биһиги омукпут оннук дириҥ муударай омук. Сөп. Мин ону туттунабын, туттабын, сахалыы тыыннаах сахалыы билэр буоламмын. Дьэ, билигин көрүн бу эрэлгэ үөрэнэ киириэн иннинэ. Бу киһи эрэлгэ үөрэнэ киириэн иннинэ кинини көрөн олороҥҥут туох идэлээх киһи буолуой дии саныыгытый? Бу киһи олоххо тугу ситиспит киһи буолуой дии саныыгытый? Ким майгынныырый киниэхэ билигин? Майгынныыр киһи баар буоллаххына, аһа, мин майгынныыбын диэ. Хэп идэтин суруйун, эһи көрдөххүтүнэ бу туох идэлээх киһиний? Кини эрэлгэ үөрэнэ киирининнэ маннык этэ. Бухгалтер. Аха. Анастасия бэйэҕин майгыннатаҕын киниэхэ? Миигин эмиэ уруккубун били уойа сылдьыбыппын эмиспин көрө сылдьаҥҥыт бу телевидение режиссера улахан салайааччыларын кытары үлэлиир киһи диэн көрүө этигит да. Телевидение главнай дизайнера гин диэн көрүө этигит да. Ирина оннук көрүөн этэ да. Манна биһиэхэ залга биир соҕотох киһи кэлэн олорор. Вебинары манна буолар дии санаабыт. Ол иһин онлайн буолбакка манна олох наһаа үчүгэй көрөөччүлээхпин. Уонна саҥа идея киирдэ. Вебинары кэлэн манна олорон көрүөххэ баар эбит диэн. Учитель, быраас, повар, наһаа кутталлаах кыыһырыык учуутал Бизнесвумен, учуутал, психолог, учуутал, учуутал. Ага. Воспитательница. Дьэ. Ага. Көрүн билигин. Көрүн билигин киниэхэ туга уларыйбытый? Бу эрэл дьарык үөрэх кэнниттэн Ага, эмиэ до и после. Туга уларыйбытый? Предприниматель, учуутал, учуутал быраас, полиция үлэһитэ. Аха. Дьэ эрэр проблема буолла хайдах собрать волю курдук, аха манна воля туох даҕаны оруола суох. Аха. Тугу уларыйбытый көрдөххүтүнэ? Көрүҥ эрэ. Мгм. Прическата, любовь к себе, көстөр да, любовь к себе, внешность. Прическата уларыйбыт, тиэрэ түспэппин, үлэлии олоробун, себя полюбила. Настроениета уларыйбыт, взгляд. Во, да, взгляд уларыйбыт. Батта, туттан турара уларыйбыт, сирэйэ сымнаабыт. Дии? Атын киһи курдук дии эдэригэр түспүт, хараҕа сырдаабыт. Взгляд, моонньу уһаабыт, барыта уларыйбыт ис туруга, эрэл кэлбит, олох көрүүтэ хараҕа, сирэйэ сырдаабыт, олоҕу саҥалыы көрбүт, сымнаан хаалбыт, көрүҥэ сырдаабыт. Дьэ, билигин көрүн, эрэлгэ үөрэнии кэнниттэн киниэхэ бу иннинэ маннык суох этэ. Билигин ол кэнниттэн киниэхэ наҕараада кэлэн. Киниэхэ үбэ-харчыта элбиир, үбэ-харчыта өссө эбиллэр. Олус уларыйбыт, хараҕа көрүүтэ сымнаабыт, бэйэтигэр эрэллээх буолбут. Манна ыйытыам этэ, ким манныгы бэйэтигэр баҕарарый маннык уларыйыыны? Ирина баҕараҕын? А? Бэйэҕэр инниги баҕараҕын? Аха, манна. Эдэригэр түспүт. Оля баҕараҕын? Ыһы, манна эмиэ кыргыттарым эмиэ аха дииллэр, инник же уларыйыахтарын баҕараллар. Билигин суруйун хараҕа уоттаммыт ким итинник уларыйан баҕарарый? Билигин биһиги кинини кытары кэпсэтиэхпит. Мин плюста туруорун ким уларыйан баҕалаахтар? Ыһы. Ис туругун тус ньэҥэрин билиммит кыах холку. Мин, мин, дьэ, плюстарда туруоран иһин. Аха, билигин онуоха дылы мин кэпсии олоруум. Дьэ, кини аата Айталина Слободчукова диэн, кини Сунтаартан сылдьар. Үтүө сарсыарданан диэн бу миэхэ 10 декабря суруйар. Олоҕум орто мурҕаныгар ырыам сүрэҕим иэйиитэ айар кэнсиэрпин оҥордум. Баҕа санаабын толорон үөрүү, дьол, саҥа санаалар бөҕө. Күн, эн үөрэхтэргэр үөрэммиппин дьэ хардыы оҥорон олоххо киллэрдим. Улахан махтал диэн һэ. Ата камераҕа уһулларбытын уһулларбытым пока бу дьон устуута, онтон-мантан устубуттара хайдах баарынан диэн миэхэ махталын биллэрэн бу ыытар. Маннык эһиги бу миэхэ үөрэммит, дьарыктаммыт дьоннор олоххутугар ситиһиилэнэн, хамсанаҥҥыт, ситиһиилэргитин үллэстэргит миэхэ наһаа үчүгэй. Бу маны ааҕан, көрөн бараммын олох просто соһуйуу да сөҕүү махтайыы. Салҕыы үбүлүөй диэни мин инник эрэ көрбүтүм, ырыаларбын дьоҥҥо иһитиннэриэхпин наада диэн. Уонна Китайга көрсүбүтүм дии, бэйэм бэйэбэр подарок оҥостон, өссө юбилейын баран Кытайга оҥостубут, бэс ыйыгар. Онон быйыл хас да сыл ыралаабыт санаам туолан, бэйэбин өссө күүскэ таптаатым. Кырдьык, ровно этэргит курдук, кини бэйэтин таптаабыт. Ровно эттигит. Киһи бу эрэл үөрэх диэн киһи киһиэхэ бэйэтигэр тапталы үөскэтэр, тапталы саҕар, тапталы бэйэбит испитигэр киллэрэр. Ол үөрэх буолар. Билигин миигин эмиэ көрөҕүт хайдах курдук урук бэйэбин таптаабат этибиний, хайдах курдук бэйэбин кэбилии сылдьыбыппыный, алдьата сылдьыбыппыный, доруобуйабын, эппин-сииммин, ис эйгэбин барытын үнтү ыһан, арыгылаан, табахтаан, сүгүн утуйбакка, игин арааһынай дьону кытары хоонньоһон, хайаан, көрсүүлэһэн, олох кимиэхэ эрэ бэйэбин таптатыахпын баҕаран, тапталы таска көддьүү сылдьан. Тапталбы пла испитигэр сылдьар. Сөп. Ол иһин билигин бэйэҕит эмиэ баҕа санааларгытын суруйун. Бу Айталина курдук. Кини бэйэтин баҕа санааларын, дьэ кини ыра санаалара Кытайга баран үбүлүөйдүөн баҕаран, кини кэнсиэр тэрийэн баҕаран, кини ырыаларын дьоҥҥо бэлэхтиэн баҕаран. Уонна ол отукатын барытын бу олоххо ситистэ киллэрдэ. Дьэ, көрүн бу, хайдах курдук киһи уларыйарын. Ырыам, сүрэҕим иэйиитэ диэн. Хайдаҕый? Бэйэҕит баҕа санааларгытын эмиэ кини курдук киллэриэххитин баҕараҕыт да маннык. Хас биирдии киһи биһиги бары тус-туһунан баҕа санаалаахпыт батта. Мин баҕа санааларым эмиэ олоххо киллэрэммин, олох астынан дуоһуйан аҕай олоробун. Сири-дойдуну көрүөхпүн баҕарбытым, отукабын оҕобун кытары сылдьаммын сири-дойдуну барытын көрөммүн, дьиэлэниэхпин-уоттаныахпын баҕарбытым, отукабын толороммун, Бу сыантыр Дьокуускай куорат ханна эрэ кытыыга ким буолбатах. Мин олох сыантырга баҕарбытым кииҥҥэ. Киһи сылдьарыгар табыгастаах буолар гына. Онтукам эмиэ баҕа санаам туолла, олоххо киирдэ. Сөп. Ол иһин бу эрэл үөрэх өссө баҕа санааны түргэнник олоххо киллэрэргэ ол онно туһуланар. Төһөөттөн төһөөҥҥө уура сылдьыбакка, кими эрэ кэтэһэ олорбокко, киһи бэйэтигэр тирэхтээх буоларыгар. Салҕыы, нэһилиэгим бэлэҕэ диэн өссө төгүл күн тыгыйыкпар махтал мааныта буолуохтун элбэх дьону сырдыкка-кэрэҕэ угуйа аартыктарын арыйа, арыйа тураргар дьон, дьоннор билбэтэхтэр ити Айта да дииллэр үһү. Кырдьык киһи билбэт батта, билбэт гына уларыйбыт. Ити Айта дуо диэн, һэ? Бииргэ үлэлиир дьонум ити ханна ырыа бөҕөтүн айаҕыный дииллэр, кухняҕа дуо дииллэр. Бэйэм оҕо саадыгар поварынан үлэлиибин диэн. Ким таайбытый? Маарыан. Маарыан повар диэн баар этэ. Көрүн, маннык кыраһыабай повар, оҕо саадын повара. Онно көрүн, хайдах курдук бэйэтигэр юбилейи хайдах курдук бэйэтигэр интэриэһинэй астык киэһээни бэйэтин айар дьоҕурун таһааран, онтукатын дьоҥҥо таһааран, көрдөрөн билиһиннэрэн уонна дьэ бу халҕыы бэйэтин баҕа санааларын толорон Кытайга сылдьар, сири-дойдуну көрө сылдьар, үбүлүөйдээн уонна өссө телевидение хаһан даҕаны уһуллубатаҕым диир уонна бу НВК Сахаҕа бэйэтин хоһооннорун хоһооннорун отукатын Кини хоһооннорун уһуланнар НВК Саха өссө көстүбүт. Оннук курдук бэйэтигэр эрэллээх буолбут. Дьэ инньэ диэн тураммын билигин Айталинаны манна эфиргэ ыҥырабын. Кини санаатын истэбит да. Айталина туох үлэһитий дииллэр. Повар, десакка повар. Айталинаны холбуоххайын. Айто. Здорово, Наһаа кыраһаабыстаҕын Көрбөтөҕүм наһарааппыт. Мен эмиэ. Дии. Дьэ, махтал. Аха. Бэйэн эрэли хайдах ааспытын туһунан үллэһин дии манна. Саҥа истэ олорор дьоҥҥо, киириэхтэрин баҕарар дьоҥҥо. Үтүө киэһэннэн мин бу күн тыгыйык эрэл Марафонугар бастакы марафоҥҥа сылдьыбытым, аан бастакыттан сылдьыбытым. Олоҕум күүһэ бэйэбэр эрэлим диэн аатыгар да этэ сытарынан наһаа ымсыыраммын, ити аатыгар этэ сытарыттан ымсыыран киирбит. Бу аан бастаан киирэрбэр бу А точкам диэн били бэйэм ис турукпун сааһылаан испэр баар баҕа санааларбын толорооһун уонна кыбыстыыттан, хом санааттан босхолонуом диэн эрэнэн киирбитим. Уонна то билигин буолоробун диэн үчүгэй. Үөрэммиппин наһаа астынабын. Бу марафоҥҥа үстэ үөрэммитим. Үрдүк үөрэх ааспыт киһи курдук. Биирдэ истэн баран киһи өйдөөбөт эбит. Наһаа интэриэһинэй диэн интэриэһинэй кэлэ турар. Онтон биир үөрэҕи ааһан баран аны бэйэҥ били олоххор маннык тэҥнээн холбоон биэрэр эбиккин. Бу миэхэ тоҕо манныгый наһаа интэриэһинэй үөрэхтэр бааллар. Ол биһи үөрэнэрбит хаҕана өссө икки нэдиэлэ этэбит. Икки эрэ нэдиэлэ этэ. Икки нэдиэлэ үөрэнэн баран уже били Өссө үөрэниэххин баҕараҕын, өссө киирэн истиэххин баҕараҕын, барытын бу маннык хоруна сылдьабын уонна билигин буоллаҕына бу наһаа туһанабын маннык бэлиэтэнэ сылдьабын. Миэхэ бу үөрэх хаамай интэриэһинэй диэн ити 12 киһиэхэ били хааччах баар дии. Итини киһи наһаа интэриэһиргиир эбит, ити оҕо эрдэхпиттэн били эйиэхэ били хом санааҥ кыра оҕо эрдэхпиттэн киһиэхэ барытыгар баар. Ол манна били түөскэ олоро иһиттэр. Бу маннык иһин тахсан хаҥарбат этиммит. Это ити ыллыырым оҕо эрдэхпиттэн ыллыырын ыллыыбын уонна тахсан баран ыллаан баран тууба хаҥарбакка тахсан баран хаалаҕын. Ыллыыр уонна хаҥарар диэн олох атын. Эн ыллыырын ол аата хаҥарыахтаахпын дииллэр дии. Оннук буолбатах. Бу маннык прямой эфирдарга иһин бу мин бастакыбын таххан олоро. Ол иһин ити Zoom диэн бу телефоммар билбэппин. Онон бырастыытына. Эҕэрдэлээн биһиэххэ Айталина бастакытын бу эфиргэ тахсыбытыгар. Махтаныаххайын онно сөбүлэспитигэр. Саамай ыарахан, саамай ыарахан туох этэй? Саамай ыарахан оттон киһи бэйэтин иһигэр били турукка киирээһин ыарырҕатар этим. Турукка киирээһини мин били сатаан киирбэт этим ба. Хайдах киирэр баҕайылары хастыы да истэн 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 баран киһи киирэр эбит, отоһорохтор үчүгэй киирэллэр. Ону били мин дьаныһан тураммын отой били хом санаалаахпын билэбин. Испэр хом санаа баарын уонна бастаан бэйэҥ билбэт эбиккэ ээ мин ийэбэр туох да хом санаам суох ийэм ийэм диэн өйдүүгүн эрээри буолла били турукка киирэн бараммын билбитим ону. Үчүгэй баайдык били киинэ хараххар киинэ көстөрүн курдук көстөр эбит. Оҕо эрдэхпиттэн хайдах туох диэбитэ кытта иһиллэр диэбит курдук. Ийэҥ сыта кытта кэлэр диэбит. Ол кэнниттэн киһи били арыллыы кэлэр эбит. Манна түөскэр олоро туоҕуҥ маннык арыллан. Ото барыта үчүгэй буолан хаалбат. Син биир олоххор арааһынай буолар бу ону бэйэҥ били уонна туох баар дии били үс оруол баар дии. Быыһааччы, атаҕастанааччы, соҥнооччу диэн ити наһаа интэриэһинэй. Итиннэ киһи барытыгар киирэн тахсар. Билигин даҕаны били олоххор иһин биир киирэн тахсаҕын. Онно киһи били ортотун булан, орто сүнньүн булан били хайыахтааххыт, сылдьыахтааххыт. Оннукка дьулуһабын. Олоххо Вот. Олоххун бу эрэл иннинэ атын онно бу билигин атын олох олоҕун эргиирэ, толорутта, аттыгар баар эйгэҥ дьонун уларыйбыт уларыйдылар да барыта хайдаҕый? Аа, оннук оннук эбит уонна интэриэһинэй били бэйэҥ уларыйдаххына бу кэпсэтэр дьонуҥ уонна дьиэ кэргэниҥ эмиэ уларыйар эбит. Кэпсэтэриҥ, сыһыаннаһарыҥ, оҕолоруҥ бэйэҕиттэн эбит барыта. Ити оруобуна сөпкө этэр эбит. Ону биллим. Билигин олоххор уонна дьэ саамай астынарын тугуй? Ото саамай астынарым диэн били билигин доруобуйабын көрүнэр буоллум. Киһи бастакы уочарат доруобуйата диэн биллим. Урут наһаа били балыыһаттан балыыһаҕа били быраас тугу этэринэн сылдьар буоллахха билигин бэйэҕин иһиллэнэн били аһара да спордунан дьарыктаммакка били һэрээккэни, алгыҥҥа сылдьыыны иҥин эбэһээт бэйэбэр көҥүллүүр. Ити бэйэҕиттэн тутулуктааҕын биллим. Кимҥэ да соҥнообоккун бу мин ыарыйдым маннык ыарыйдым тоҕо ыарыйдым тоҕо эмтээбэккит иҥин диэбэккин бэйэҕэр бэйэҕин бэйэҥ салайаҕын. Дьэ, махтал, үллэстибиккэр. Пока. Аха, бириэмэбит ити ыгым буоламмыт өссө халгыы кэпсэппэтибит. Кэлин даҕаны өссө интэриэһиргиир буоллаххына Айталинаны кытары кэпсэтиэххитин сөп. Кини Сунтаарга олорор, Сунтаартан олорон ити үөрэнэр. Аха, үгүс киһи манна холобура араас улуустартан үлэлиир дьоннор үөрэнэр дьоннор, дьарыктанар дьоннор сүрдээх элбэхтэр. Сөп. Айталина проработанная биллэр, холку наҕыл, молодец дииллэр. Мин уопсайынан бу эрэл дьарыгы дьарыктаабытым төрдүс сылым. Түөрт сыл устата сүрдээх элбэх киһи дьарыктанна. Ким эрэ хаҥаттан саҕалыыр, ким эрэ кыайбат тохтоон хаалар, кэлин кэлэллэр. Этэбин сөп бу чэпчэки үөрэх буолбатах. Хаардыы ааһыахпыт дии санааман төрүт. Билигин үөрэххэ киирии туһунан кэпсиэҕим. Онуоха дылы билигин кыратык ыйытыыларга хоруйдуу түһүм дии. Так. Бастатан туран ыйытыы баара хайдах хаччыта суох сылдьан дьиэлэннин диэн дии, дьиэни тутуннун диэн сөп. Киһи өйүнэн харчыны оҥорор дии сөп. Ол аата тугуй диэммин. Ити кэмнэргэ була онно куруук информацияны көрүн, дьону кытары кэпсэтин. Мин ити хайын сылдьан эрэммин одноклассницабын кытары көрсөммүн кэпсэппитим. Онно одноклассницам риэлтор. Онно кини маннык кэпсэтэ туран миэхэ этэр туохтарга этэй Россельхозбааннарга сельская ипотека диэн баар диэн кып-кыра бырыһыаннаах биир сыла икки бырыһыаннаах оччолорго бу 2020 сыллаахха ол оннук программа баар кинилэр ол программанан тыа сиригэр дьиэ туттар дьоҥҥо хаччы биэрэллэр диэн Тугу эрэ иһиттэххитинэ, сонно тута хамсаныыта оҥорун. Мин ону иһиттим, олорон эрэммин туохха этэй, Россельхозтар сайтарыгар киирдим, киирэммин барытын үөрэттим, сонно тута онтон кинилэргэ эрийдим, консультаны кытары кэпсэттим, миигиттэн туох докумуоннар наадаларый, тугуй диэммин, тиийэммин докумуоннары туттардым, спиһек ыламмын докумуоннары барытын хомуйдум, илдьэммин туттардым. Саха сиригэр баара-суоҕа 10 эрэ квота кэлбит. Минсельхозтар биэрэллэр. 10 эрэ квота кэлбит, 300-тэн тахха киһи заявка киллэрбит. Дьэ, итиннэ саамай сүрүнэ хаҕаланар, итэҕэйэр киһи диэн. Мин маны ылабын, мин маны бу 10 киһи иһигэр киирэммин диэн мин итэҕэйбитим. Онно итиннэ аҥардас итэҕэйии буолбатах, мин өссө хайдах гынан реальноһы уларытары биһиги хас биирдии киһи куппут, Хас биирдии киһи биһиэхэ бу туохпут бар дии, подсознание диэн барбыт да, бессознательное бу подсознаниебыт, бессознательное диэн эппит-сииммит, подсознание диэн кэтэх өйбүт. Ол онон киһи хайдах гынан тардан ыларын, бэйэҕэ тардан ылар күүс диэн бар. Бу холобура күн эйгэни эмиэ мин оннук же тардан ыллым. Куорат центрыгар сөптөөх дьиэни-уоту. Итиннэ мин үөрэтэбин. Баҕа санаалары хайдах киһи бэйэтигэр тардан ыларыгар. Ити билигин квантовая физика диэн ити барыта наука буолан турар. Итиннэ туох даҕаны ап хомуһун киһи итэҕэйбэтэ хоох буолбатах. Аха. Ол туһунан өссө эмиэ кэпсэтиэхпит. Ол иһин дьэ бу көрүн 300 киһи заявка биэрбититтэн мин 10 киһи иһигэр киирэммин Россельхозбааннар үбүлээннэр дьиэ туттарабын. Итиннэ, конечно, то барытын кэпсээтэхпэ иһигэр ымпыга-чымпыга элбэх, холобур, онно застройщиктар туталлар, эн атын хайа эрэ убайгар ду бырааккар ду туттарар игин буолбатаххын. Ол эрээри итини барытын докумуоннаһан, ааҕан-суоттаан, олорон, былааннанан. Сөп. Ол иһин киһи былааннанар киһи, ааҕар-суоттуур киһи, толкуйдуур киһи, үөрэнэр киһи, ол иһин үөрэнии диэн наһаа улахан суолта. үөрэхтээх буолун диэн. Оҕолоргун үөрэхтээх оҥорун диэн. Онно билиҥҥи аныгы хардыынан баран иһин диэн сайтары үөрэтин, компьютерынан тутта үөрэнин. Билигин сүрдээх элбэх возможность кэмэ кэлэн турар. Арааһынай возможностьтар кэмнэрэ. Эппиэттээтим ыйытыыгар хайдах харчыта суох мин дьиэ туттубуппун? Сөп. Салҕыы. Күн тыгыйыкка махталым муҥура суох, ол эбэтэр тус бэйэбин тус бэйэбин билинии аан бастакынан Күн Боотуровна эрдэҕиттэн саҕаламмыта, Күн Тыгыйык саҥарар саҥатын тылын-өһүн утаппыттыы ылынан, ис ньиҥэрбин билинэн, субу билигин баарбынан тобус толоробун, махталым, тапталым. Наһаа үчүгэй Ирина Вера Михайловна. Маны мин скриншоттаан ылыым, таһаарыаҕым соцсетьтарбар. Үгүскүтүн миэхэ бу онлайн үөрэнии буолан үгүскүтүн эмиэ билбэппин. Миэхэ манна ааспыкка биир кыыс киирдэ. Онно киирэн баран этэр, мин эйиэхэ үс сыллааҕыта, үс сыллааҕыта диэтэ дуу, икки сыллааҕыта дуу, тус консультацияҕа сылдьыбытым диир. Мин өйдөөбөппүн, элбэх киһиэхэ оҥоробун тус консультацияны, инньэ гынан эмиэ өйдөөбөппүн. Онно аны күлэр эн миигин билбэккэ тураҕын дуо диир. Һоо, билбэппин диибин. Онно ата кыдьык элбэх киһини оҥоробун, инньэ гынан хас биирдии киһини өйдөөн хаалбаппын сөп. Ону этэр көрдөрөбүн хаатыскабын диир. Итини мин соцсетьтэрбэр таһаарыаҕым, көрдөрүөҕүм, көҥүлүм биэрбитэ үһү. Түөрдөн киилэни түһэрбит. Биир тус консультацияҕа сылдьан баран кини биричиинэтин буламмыт, тоҕо уойбут биричиинэтин буламмыт. Ол ону буламмыт, билигин кини түөрдөн киилэни бырахпыт олох. Аха, онно этэр, бу Дьокуускайга кэлбитин наһаа үчүгэй, мин өссө онно онлайн диир. Бу Дьокуускайга кэлбитин наһаа үчүгэй, мин өссө билигин кэлиэҕим диир, атын уже теманан кэлиэҕим диир. Атын теманы хайыы. Ити курдук. Ага, так. Дьэ ырар проблема буолла хайдах собрать волю в курдук диэн. Манна диэхпин баҕарабын воля эрэ буолбатах манна то воляны хоох диэбэппин. Воля иһин биир наада. Ол эрээри манна воля сүрүн буолбатах Марианна хэп. Манна саамай сүрүнэ диэн эн тоҕо уойбутун төрүөтүн төрдүн булан ылабыт. Уойуу төрүөтэ төрдө стопроцентно 100% куттал. Оҕо эрдэххинэ аҕан испит, аһаабыт, куттаабыт буоллаҕына, ити барыта харыстаныы сылдьар. Биһиги бу уойуубут, сыабыт харыстаныы сылдьар. Тас эйгэттэн харыстаныы. Итиннэ киһиэхэ организмыгар кортизол быраҕыллар хааҥҥа, инньэ гынан ол онтон киһи уойан барар. Ол иһин бу психосоматическай туохтаах төрүөттээх. Төрүөтүн төрдүн кутталын ыллахха оччоҕуна киһи дьэ онтон дьэ воля көмөлөһөн барар. Онтон аҥардас на воле психосоматикатын төрдүн төрүөтүн өһүлбэккэ сылдьан эн хайдах даҕаны ыраһатаатахха иһин бүттүттэрэ уойа тураҕын. Мин оннук 120 хачыал бөҕөтө буолбутум. Ырабын, уойабын, ырабын, уойабын. Хаһан төрдүн төрүөтүн булан хайыахпар дылы, өһүлүөхпэр дылы. Мин бэйэм киэнэ өһүллэрим диэн эбэм оҕо эрдэхпинэ бу ырыган киһи сыптырыйбыт ынах курдук диэн эппит тыллары миэхэ ыарыылаахтык киирэн олорон хаалбыттар. Мин сыптырыйбыт ынах буолумаарыбын. Ыарыһах ынах буолумаарыта билин эттэххэ күлүүлээх, оччолорготтон ыарыылаах буолан иһиллибит. Миэхэ дьонум били хаһан даҕаны кыраһаабыссаҕын иин диэн тыллары эппэттэр этэ, ордук эдьиийдэрим олох «Эй, биһиэхэ майгыннаабат мара баҕайыгын» диэн тыллара миэхэ наһаа ыаралаахтык киирэллэр этэ. Ол иһин хаһан да бэйэбин кыраһаабысса кудаһанаммат этим. Онно отукабын ити айылаах үллэн-баллан уойарга тириэрдии дии. Сеп салҕыы ханнык өссө ыйытыы баарый? Ыйытыыларгытын суруйун, ити көрөбүн. Инникилэр наһаа барыта хайабат инди. Так. Ону таһынан оттон соцсетьтэргэ ити эппиэттэр эмиэ киирэхтэрэ так хайдах-хайдах гынан миигин суох курдук көрөллөрүн олох пустой место курдук сэнэбиллээх тылларын аар саҥарар дьахтар бар. Тоҕо ити буоларый диэн Надежда Казакова тоҕо диэн эн бэйэҕин пока сэнэнэ сылдьаҕын. Эйиэхэ бэйэҕэр ити суох буоллаҕына оччоҕуна кини саҥаран биэри бүтүөҕэ сөп. Тоҕо тоҕо диэн биһиэхэ хас биирдии киһи бэйэбитигэр үөрэх учуутал буолан кэлэр. Эн ханнык эрэ туох эрэ өйдөбүлү бу ис эйгэҕэр сэнэниини ыыппакка сылдьаҕын. Ол иһин онтукан эйиэхэ хат хатыланан кэлэ турар. Бэйэҕин сэнэнэн бүт диэн. Бэйэҕин сэнэнэн бүттэххинэ биирдэ тохтуоҕа сөп. Күн тугуй күтүө киэһэ Иринабын мин испэр син биир үөрэх куттала олоро сылдьар олох ааспат курдук. Аха, Ирина тоҕо диэн оҕо эрдэххинэ учууталларын дуу, төрөппүттэрин дуу наһаа ирдэбиллээхтик үөрэппиттэрэ буолуо. Эйигин туохха эрэ олох үөрэххэ бии кэмирдэһиннэрин эбэтэр эн оннугар наар толкуйдуу сылдьыбыттар. Эйиэхэ бэйэҕэр мнениеҥ суох. Ол иһин ол куттала олоро сылдьар. Бастаан кутталы кытары үлэлиэххэ наада. Хэп, ыраастаныахха наада кутталтан. Иһэр, аһыыр, запойдуур эр киһи көнүөн сөп дуо? Мин итэҕэйэбин. Көнүөн сөп. Сөптөөх билиини ыллаҕына, сөптөөхтүк бэйэтин дьаһаннаҕына, сөптөөхтүк кыһаллан туран олох үлэлэстэҕинэ. Бэйэтин иннигэр. Кэргэнин иннигэр дуу, ийэтин иннигэр дуу, оҕотун иннигэр дуу буолбакка. Мин тус бэйэм бу опыппынан ону көрдөрөбүн. Ону таһынан мин эрэ опыппынан буолбатах, бу миэхэ эрэлгэ үөрэммит, эрэлгэ дьарыктаммыт дьоннор эмиэ опыттарынан көрдөрөбүн. Мантан ыла көстөн иһиэхтэрэ, таххан иһиэхтэрэ. Бу сонно тута эмиэ маннык волшебный таблетка курдук санааман сөп. Бу бүгүн эрэлгэ үөрэнним, хассын Буолааллым буолбатах. Ол иһин мин манна бу санаатын этиттэриэхпин баҕарбытым Айталина киинин төһө кини үлэлэспитин бэйэтин кытары. Төһө бириэмэ итини ылбытын. Ол иһин итэҕэл хаһан баҕарар бар Сардаана. Бу киһи бэйэтин туһугар маннык хайаатаҕына биирдэ сөп. Ол иһин иһитиннэрин ити Ютубка арыгы туһунан мин босхо вебинарым бар. Босхолортон саҕалаан иһитиннэрин дьоҥҥутугар. Уларыйыыга наадыйбыппын хантан билэбиний? Уларыйыыга наадыйбыккын хантан билэҕиний диэн астыныы суох олоххуттан. Онно ымсыы бар. Атын дьон олоҕор ымсыыраҕын. О дьэ мин миэхэ тоҕо оннук суоҕуй, мин эмиэ итинниги баҕарабын диигин. Онно бэйэн бу билиҥҥи олоҕун түгэниттэн астыммаккын. Сибилиҥҥи түгэҥҥиттэн астыныы суох. Ону таһынан өссө чэ мин мин опытпар буоллаҕына уларыйыы олох күүс өттүнэн кэлбитэ диэххэ. Мин бэйэм уларыйыахпын наһаа баҕарбакка улаханнык сылдьыбытым. Ол эрээри миэхэ олох кэмэ кэлбит быһыылаах, олох просто ыбылы уларыйыылар хаҕаламмыттара. Соһуйбутум аҕай бэйэм. Ветка реальность уларытыахха наада. Оннук. Инвестиция спец ыҥыран вебинар оҥоруоххутун сөп дуо? Баар буолуоҕа. Сахарнай диабет үөскүүр айылҕата тугуй? Сахарнай диабет бэйэни сиэһин. Бэйэни абааһы көрүү. Төрөппүттэрин оҕо эрдэххинэ болҕомто уурбатахтар, хаалларан кэбиспиттэр. Бу ис-иһиттэн бэйэни сиэнэн саҕалааһын, организм бэйэтин сиир, бэйэтин абааһы көрөр. Ити психосоматиката итиннэ сылдьар. Сөп? Киһи бэйэтин эмиэ таптаабата, киһи бэйэтиттэн астыммат буолуута. Уойуу туһунан өйдөөбөтүм, куттал игин диэни простите. Уойуу диэн төрдө төрүөтэ кутталга сытар диибин. Уойуу диэн харыстаныы бу туох баар киһи сыата, хаһата, эбии төһөнөн маннык эбиллэр, эбиллэр, эбиллэр ити барыта харыстаныы сылдьар тас эйгэттэн. Оҕо сылдьан холобура аҕалара киирэн дибдийбит, ийэлэрин кырбаабыт, түүннэри утуппат, арыгылыыр, охсуһар, этиһэр оҕолоро туох буолалларый? Бардьыгыныыр, хаһытыыр, ыһытыыр, уопсайынан агрессивнай. Агрессия дьиэ кэргэҥҥэ баар буоллаҕына оҕолоро эмистэр. Улаатан баранар уойаллар. Ити туһунан бу мин аҥардас этиим буолбатах, бу барыта научно доказаннай. Бу мин өйүм-санаам буолбатах. Научно доказаннай билиилэр-көрүүлэр. Итини өссө группаларга ыытаммын тест оҥотторуоҕум. Төһө эйиэхэ бу ыарыы уонна уопсайынан уойуу, ыарыы, атын кыһалҕа харчы үп өттүгэр игин төһө итиннэ эн туоххуну диэххэ сөбүй тахсыан сөбүй эн олоххор диэн сөп Тоҕо диэн оҕо эрдэҕинээҕи кыһалҕа билигин улахан киһиэхэ көстөр. Биһиги ээ ол оҕо сылдьан ол дьонум бараххаттар, оннук олорбуттара, ыараханнык олорбуттара итинник ааспыта, аас-туор ааспыта. Ол былыр үйэ ол ааһан хаалбыта былыр үйэ былыт саппытын билигин кэлэн ону хостуу сылдьыам да, ол билигин аспыт-үөлбүт дьаабытыйан, экология дьаабытыйан ол иһин ыалдьабын дии саныыгын. Оннук буолбатах. Киһи этэ-сиинэ барытын өйдүү сылдьар. Накопительный эффектин мунньуллар. Оҕо эрдэхтэн мунньуллан, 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 онтон бу 34 сааска онно тахсан кэлэр. Сөп. Арыгыһыт кыыспын хайдах эмтэтиэххэ сөбүй? Тус консультацияҕа аҕалар. Бастаан тустан саҕала. Олох наһаа дириҥник кыһалҕаҕа киирбит дьоннор тустан саҕалаан тоҕо диэн арыгылыы сылдьар киһиттэн сэрэйдэххэ маннык онлайн олорон үөрэниэ суоҕа. Арыгылыы баран хаалыаҕа. Ол иһин бастаан туска аҕалын. Онтон дьэ ол кэнниттэн уларыйыылар барыахтара. Бу ааспыкка холобура эр киһи кэлэ сырытта харчыга оонньуубун диэн туох баар бу хамнаһын, дьиэ кэргэнин харчытын барытын оонньоон кэбиһэр эбит. Эп онно хатаан бэйэбин тохтоппоппун диир. Эмиэ сила волям суох олох бэйэбин абааһы көрөн бүттүм диэн. Киирэммит үлэлээтибит, төрдө төрүөтэ тугуй булан ыллыбыт. Аҕата оҕо эрдэҕинэ кырбыыра. Олох кырбыы-кырбыы гарааһын отутунарар эбит. Туох баар сыыһа-халты туттуммутун барытын олох тугу да бырастыы гыммакка барытын кэтэххэ охсон, саайан, мөҕөн-этэн. Онтукатын, онтуката ити харыстаныыта, ити бэйэтин көмүскэниитэ билигин туох буолан тахсарый? Харчыга оонньооһун тоҕо? Тоҕо диэн сатаан аккаастыыры сатаабат, куттана сылдьар. Кэлэн кинини бараммыт оонньуохха дииллэр. Мин билигин аккаастаннахпына миигин кытары доҕордоһон бүтүөхтэрэ диэн куттанан. Ол оонньуур дьону кытары баран оонньосуһа сылдьар. Төрөппүтэ бэйэтэ тугуй оҕотун кыраныыссатын кэһэн алдьатан кэбиспит. Инньэ гынан билигин улахан сааһыгар отукатын сатаан туттубат. Сатаан суох диэн тылы туттубат. Аккаастыыры сатаабат. Инньэ гынан баран иһэр, баран иһэр. Онно отукатын сила волям суох диэн Ол иһин туох барыта оҕо сааска сылдьар. Дьэ ол ону өһүлбүппүтүн кэннэ, онно өйдөбүлэ кэлбитин кэннэ уларыйыылар саҕаланаллар. Сөп. Хайдах увереннай буолабын? Эрэллээх киһи буолуу диэн оттон саамай судургу ньыманы биэриим ити оттон эттэххэ кэбэҕэс сөп. Эттэххэ кэбэҕэс онтон оҥорор саҕана уустук буолуоҕа. Ол иһин эрэл диэн үөрэхпэр киирээрин онно барыта олох этэргэ дылы на частицы, на молекулу барытын араараммын быһаарабын хайдах эрэллээх буоларга сөп. Ол иһин бу маннык эрэллээх дьоннор тахсаллар, буолаллар. Билигин судургу увереннай буоларга ньыма диэн. Увереннай кэлэр хамсаммытын кэннэ үчүгэй результаты ыллаххына. Эн үчүгэй результаты ыла иликкинэ хамсаммытын кэннэ уверенность, эрэллээх буолуу кэлиэ суоҕа. Ол иһин уонна элбэхтэ хатылаан оҥордоххо ити биир олох ньыматын итэттим. Ити арый уһун соҕустук олоххо киириэҕэ. Мин була эрэргэ түргэн ньымалары олору биэртэлиибин. Киһи түргэнник олоххо киллэрэрин. Сэнэниини хайдах гынан суох гынабыты медитацияларынан суох гынабыт. Дьэ, эрэл туһунан кэпсиим билигин ол иһин сөп. Аха. Эрэл диэн үөрэххэ итини барытын бу ыйытар ыйытыыларгытыгар туох баар дьарыктара барыта бааллар. Ол оннук курдук бастатан туран бу үөрэҕи мин бэйэм ааспыт билиилэрбэр онно олоҕураммын оҥорбутум. Уонна бу түөрт сыл устата кинини чочуйдум аҕай. Бастакыларга арыый хаамай судургу вариант этэ. Билигин чочуллан-чочуллан өссө элбээн-элбээн олох ыраастаныыттан саҕалаан киһи кутун оһорууттан саҕалаан, киһини тирэхтииртэн, эрэллээх оҥороттон, олох кынаттыыттан бүтэһигэр дьоннор олох кынаттанан тахсан бараллар. Бэйэлэгэр эрэллээх буолан, олохтон астынар буолан. Дьэ, ол оннук курдук, киирбит күҥҥүттэн уроктар арыллаллар. Бу кулун тутар үс күнүттэн саҕалыыбын. Уруок буоллаҕына сылга иккитэ оҥорор этим. Сылга иккитэ набор оҥорон бараммын тохтоон кэбиһэбин, ааны сабан кэбиһэр этим. Аныгыскы саас набордуубун, онно күһүн набордуур этим. Аныгыскы наборга дылы дьоннору ылбат этим. Билигин буллаҕына барытын эмиэ уларытаммын уонна сыаната ыарахан этэ инньэ гынан дии. Били сыл аҥарыгар биирдэ оҥорор буоламмын, то сыл аҥарын быһа аһыахпын эмиэ наада булла. Дии ол иһин сыаната ыарахан этэ. Киһи барыта хатаан бэйэтигэр бу үөрэҕи хатаан эмиэ атын хаччы өттүнэн ыктарыы эмиэ баар буоллаҕа дии. Ол иһин билигин барытын ити өттүнэн толкуйдааммын, ааҕаммын, суоттааммын, элбэх киһи туһаннын диэммин сыанатын олох түһэрдим. Хеп сыанатын түһэрдим. Ону таһынан билигин аны хайа баҕарар күнтэн киирэр возможность баар буолла. Күһүнү дуу, сааһы дуу кэтэспэккэ. Ханнык баҕарар күнтэн, понедельнигы, вторник, среда буоларын кэтэспэккэ. Сөп. Сыаната уонна ыйга сэттэ аҥаар тыһыынча. Ону таһынан билигин бу күн эйгэни манна тэрийбит буоламмын, ый бастакы өрөбүлүгэр, баскыһыанньатыгар кэлэн манна сирэй миигин кытары дьарыга эмиэ киирэ сылдьар. Хэп, уопсай манна групповой бөлөҕүнэн дьарыктаныахпыт. Ити сэттэ аҥаар тыһыынчаҕа ити барыта киирэ сылдьар. Хайдаҕый? Ким бу солуну сөбүлүү иһиттэ? Ол оннук курдук манна киирбит күҥҥүттэн уроктар арыллаллар. Үс-түөрт күн буола-буола саҥа урок, дьарык арыллар. Бэйэни бэрэбиэркэлииргэр тест баар буолуоҕа. Төһө үөрэҕи өйдөөбүккэр. Бэйэни билэргэ дьиэҕэ сорудах тэтэрээтэ. Ону таһынан саҥа үөрүйэҕи киллэрэргэ хамсаныы сорудаҕа. Тоҕо диэн биһиги хамсана иликпитинэ билигин эттим дии, киһи хамсана илигинэ саҥа олоххо киирбэт. Ол иһин манна ханнык хамсаныылары оҥорорго барытыгар олох сааһылана сылдьаллар сөп, сорудахтар бэриллэллэр. Дьэ, хамсаныы сорудаҕын оҥордоххо ааспыкка манна наһаа үчүгэй эр дьоннор суруйаллар, эр дьоннор эмиэ үөрэнэллэр, онно суруйаллар, этэллэр. Биһиги тахса маннык биир сорудах маннык уон киһиэхэ мичээрдээ диэн, уон билбэт киһиэхэ мичээрдээ диэн сорудах. Сөп. Ирина мичээрдиэн этэ да уон билбэт киһигэр. Аха. Оля мичээрдиэн этэ уон билбэт киһигэр. Аха, вот. Манна толору этибит. Эһиги эмиэ толору этигит тэнник сорудаҕы. Онно манна суруйсаллар эр дьоннор. Хайдар дьахтарга таххаммын мичээрдээммин, ана хайдар кулу-халы мода буолла диэн. Били внимание уурбут курдук буолан хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги дьигинэ үгүс киһи манна холобура ыллаа проект эмиэ дьарыктыыбыт дии. Үгүс киһи хатаан мичээрдиири хатаабаппыт. Дьигинэ испитигэр наһаа үөрэбит батта. Онно бу хайдар мичээрдии иһдэр тугар диэхтэрэ диэн олох хаама дьэ серьезный дьүһүҥҥүнэ. Акаары дэттэримээри. Эбэтэр буллаҕына үгүс киһи идэтигэр киирэн хаалар. Киһи бэйэтин умнан кэбиһэр. Идэнэн олорон хаалар. Олох мин учууталбын, олох просто маннык буола сылдьыахтаахпын диэн. Мин завучпун, маннык буола эбэтэр бырааспын, үтүөлээх бырааспын, олох бүтүннүү манан дьэ туох да кыбыс кытаанах гына. Идэтигэр киириэ эмиэ баар. Сөп. Олох үчүгэй. Ыһа, махтал. Дьэ, ким эрэлгэ киириэн баҕалаахтар билигин манна эрэл диэн сурук суруйун. Мин көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ тахсыахтара. Ким эрэлгэ киирэр, эрэл диэн суруйун. Бастакы бу дьарык кулун тутар иккис күнүгэр буолар манна. Сонно тута буолар манна. Хэп. Манна залым те иэнэ төһө буолуоҕай да? Где-то төрдөн иин буолуо дии, төрдөн квадратный метрэ буолуо. Хэп. Ага. Онно дьарыктаныахпыт. Сонно тута бастакы дьарыктан чэпчээбитинэн барыаххыт. Олох эккитиэр-сииҥҥитиэр уларыйыылар тахсыбытынан барыахтара. Аптаахпын. Ыһы. Сөп. Лично көрсүөххэ сөп дуо сыаната? Аха, тиийиэхпит билигин итиннэ. Лично көрсүөххэ сөп. Билигин пятница аайы көрсүүнү оҥоробун. Сыаната 15 тыһыынча. Үлэ 2 чаас устата барар. Бастаан 5 тыһыынчаны уурдары бириэмэ уурдараҕын, онтон 10 тыһыынча мин көмөлөстөхпүнэ төлүүгүн. Көмөлөспөтүм диэтэххинэ төлөөбөккүн. Хайдаҕый? Чиэһинэ батта дии. Аха. Билигин тус консультацияҕа чугас бириэмэ кулун тутар сэттэ күнүгэр, март сэттиһигэр баар. Хэп. Уонна 21 чыһылатыгар баар. Ол иһин тус үлэҕэ эмиэ баҕалааччылар манна тус үлэ диэн суруйун. Сөп. Мгм. Сөп. Онлайн личная консультация диэн бар до бар. Онлайн бар WhatsApp видеозвоногунан оҥоробун. Дьиэҕитигэр чуумпу буолуон наада. Аттыгытыгар ким даҕаны мэһэйдээбэт буолуон наада. Хэп, онно дьонноргутугар эмиэ бу кэмҥэ баһаалыста эрэйимэн, эрэйимэн диэҥҥит эмиэ сэрэтэҕит. Сыаната эмиэ ити курдук. Сөп. Бесплодие миома причината туохха сытарый? Бесплодие миома причината эмиэ кутталга сытар, киһи дьахтар буоларын ылыммакка сылдьар ийэни кытары хом санаа. Ийэҕэ хомойо сылдьыы. Ол сылдьар төрүөтэ. Сөп. Так, хас среда аайы WhatsApp бөлөххө ыйытыыларга хоруй биэрэбин. WhatsApp WhatsApp-ынан бөлөхтөөх буолуохпут. Сөп. Ол онно среда аайы бу маннык ыйытыыларгытыгар хоруйдуоҕум. Салгыы үөрэммит уруогу ырытарга санаа үллэстэргэ ити WhatsApp бөлөх диэттим. Уопсай биир бөлөх баар буолар. Үөрэммит уруоктар чэрчилэринэн киинэ көрөҕүн онно киинэни ырытыы баар буолуоҕа. Бу эрэл. Киэнэ бастакы ыйбытыгар тугу ааһабытый диэн бастакы ыйга ыраастаныы барар. Ыраастана иликкэ саҥа кэлбэт. Мин холобура бастаан бу 34 саастаахпар бизнеһинэн дьарыгыран саҕалаабыт. Ото бастакы бизнеспин сүүрбэ алтабар саҕалаабытым. Онно ол онно бу дьарыкта саҕалаабыт киһим миигин олох прокуратураҕа ырааска бардыгар тириэрдибитэ. Онтон 34 сааспар иккис бизнеспин саҕалыыбын уонна дьэ бу олох үрдүк туохха таһымҥа таххабын Россия улахан бюджетообразующай тэрилтэлэри кытары үлэлээн барар буллаҕым дии Сургут нефтегаз курдук Алроса курдук биһиги үс Ил Дархаммытын кытары үлэлиибин правительствоны кытары үлэлиибин министерстволары кытары үлэлиибин онно тоҕо хош гынан хааллым диэн тоҕо диэн мин дууһам уйбатаҕа мин ыраастана илик этим мин дууһам кирдээх ону өйдөөн дии инньэ гынан салгыы били туох курдук буолла дии эмэх тирэх, тирэҕим суох эмэх. Инньэ гынан миэхэ дьэ улаатан иһэбин, улаатан иһэбин, эбиллэн иһэр, эбиллэн иһэр, хатаан уйбат буолабын, ньаппайан иһэбин, ньаппайан иһэбин, ньаппайан иһэбин. Бүтэһигэр тугу хош гынан хаалабын. Ол баттыырын этэргэ дылы миэхэ биэрбиттэрин хатаан уйбаккабын. Ол иһин үгүс бизнесменнэр тоҕо охтоллоруй, тоҕо үгүс бизнес хайаан хааларый? Сатаан салҕыы сайдыбаттарый? Тоҕо диэн эмоционально, ментально, духовно сатаан уйбаттар. Сайдыбыттарын уйбаттар. Бастаан кыра бизнес эрдэҕинэ киһи уйар. Онтон салҕыы уже ити киһиэхэ итэҕэйбэттэр, бу киһини уорбалыыллар, ол киһини кытары тугу эрэ куомуннаһаллар, туох эрэ аньыыны-хараны оҥорон бараллар. Чэ, ити кыра албыннаабытым ничего, итиннэ кыратык тугу эрэ делишки оҥорбутум ничего, итиннэ кыратык подпись сыыһа баттаабытым, атын киһи оннугар баттаабытым дуу, бэчээт туруорбутум дуу, ханна эрэ тугу эрэ тендергэ нөҥүө кэннинэн кэпсэппитим дуу игин диэн хайаан баранар отукаларын уйбакка охтоллор тоҕо тоҕо диэн дууһалара ырааһа суох киһи бастаан хомойууттан кутталтан буруйданыыттан кыбыстыыттан кэмсинииттэн Онтон ыраастаннаҕына уонна дьиҥ бэйэтин чопчу биллэҕинэ, мин күүстээх өрүттэрим тугуй, мин мөлтөх өрүттэрим тугуй, мин туохха ананан төрөөбүппүнүй, аналым тугуй диэн биллэххинэ, дьэ оччоҕуна киһиэхэ сайдыы куруук биир тэҥник баран иһэр. Маннык олох түһүүтэ-тахсыыта оһох. Ол иһин ити бизнес ол миигин албыннааннар оҕоннум дуу, миэхэ клиеннэр кэлбэккэлэр оҕоннум дуу, сабылынна дуу буолбатах. Бэйэҕэр сылдьар. Эн төһө бэлэмҥиний? Төһө уйарга бэлэмҥиний? Ол иһин мин билигин сонуннарбын көрдөрүөхпүн баҕарбытым, бу күһүн, бу кыһын тугу уйбуппун. Ханнык олох киириилэрин, таххыыларын, перипетияларын уйбуппунуй диэн. Бу ремоннаны хартахпытына били тугунан хайыылар буллахтара дии дрелинэн дреллииллэр тикалара ула эргэ дьиэ буолан алларааҥҥы соседтарбытыгар үөһээ штукатуркалара түһэн аллараа биһанныбытыгар туох баар бэчээттиир тэрилтэ бар хэп ол онно сыаналаах баҕайы туохтарыгар түспүт бэчээтинэй массыыналарыгар түспүт Инньэ гынан ол дьоннор миигин ону төлөө дииллэр буллаа дии. Онно сүрэхтэрэ хайдыбыт бу дьиэ хуллан эрэр диэн потолоктон улахан баҕайы олох штукатурка түһэн инньэ гынан МЧСтары ыҥыраннар. Манна туох баар мэрияны барытын ыҥыраннар. Олох туох тут айдаан түрбүөн бөҕөтө. сууттаһабыт дииллэр, хайыбыт дииллэр. Атын холобура бу мин уйулҕаны билбэтим эбитэ буоллар, мин манныгынан дьарыктамматаҕым, уйбатаҕым эбитэ мин онтон куттаныам этэ байылаах олох этэргэ ол саалаах саадахтаах дьоннор кэлбиттэригэр биир соҕотох дьахтарга. Дии, куттанаммын хайдах туох сыыһа-халты онно саҥарыам, сатаан кэпсэтиэм суоҕа эбитэ буолла. Хатаан арыйыам этэ да, эмиэ киһи төһө бэлэмин эйгэ эмиэ бэрэбиэркэлээн хайаан көрөр, төһө эн бэлэмҥиний, төһө итэҕэйэҕиний диэн. Билигин ол соседтарбын кытары биһиги эйэлээхпит, мин уолум билигин кинилэргэ репетиторствоҕа сылдьар. Сыһыаны олохтооһун. Эһи миигин оннук гыммыккыт, миигин утары ити мериялары туруорбуккут, туох баар туохтара этэ ити араас ол туохтары барытын чэстэрэ аҕаллыгыт хайаатыгыт диэн баайсан буолбакка ити оҕо туруга сылдьар. Хэп холобура. Ол иһин итинниккэ. Ол иһин бу уйулҕа үөрэҕэ диэн тирэх үөрэх буолар. Киһи олоҕу бүтүннүү сааһылаан туттарыгар. Инньэ гынан бастакы ыйбытыгар уроктара төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы тоҕо диэн биһи бары СССР оҕолоробут сылдьабыт. Батта ким хас сыллааҕый, ким хас саастааҕый? СССР буоллаххына просто бобуу-хаайыы олох хабырдык олоро сылдьар. Тобуус толору. Ол диэки көрүмэ, итини саҥарыма, улахан дьон утары саҥарыма, итиннэ кыттыһыма, толкуйдаама, оҥорума, барыта ити курдук. Элбэх. Алларастаама, күлүмэ. Барыта дьаһайыы. Барытын буруйдааһын. Ити хааччахтартан бастаан босхолонобут. Бастаан киһи ыраастана илигинэ, бастаан ити хааччахтарыттан босхолоно илигинэ, саҥа кэлбэт, саҥа киирбэт, киһи сатаан уйбат. Салгыы киһи олоҕор оонньуур оруоллара. Холобура бу ити штукатурка уһуллубутугар алларааҥҥы дьахтар манна просто үөһэ таххан манна үлэһиттэри барытын өссө на национальной почве үнтү үөҕэн Мин ити кэмҥэ Иркутскайга сылдьабын, ровно Иркутскайтан сарсыарда алта чааска көтөн түспүппэр наһаа үчүгэй бэлэх миигин кэтэһэн турар уол. Айдаан-куйдаан бөҕөтө. Самолеттан түспүтүм арай телефоммун арыйбыппар олох ол буола турар диэтилэр. Сразу аэропортан манна тиийдим, тиийэн кэллим. Ону быһаара. Утуйбакка, хайаабакка сылдьан дии. Билигин санаан көрүн да, киһи Ол чүөчэ сразу ханнык оруолга сылдьарый? Атаҕастанааччы оруолугар миигин атаҕастаатыгыт соруйан диэн, соруйан. Миигин атаҕастаатылар диэн ол көмө гынан ырык элбэх киһини олох барытын ыҥырар. Быһаарса, юристаахтар, араастаахтар онтон сыыйа-баайы кэпсэтэн-кэпсэтэн бары тарҕаһан бардылар наадата суох эбит диэн. Бу чүөчэ туох да куттала дьахтар эбит диэннэр. Ол иһин атаҕастанааччы оруола. Атаҕастанааччы оруола үксүн айдааны, аймалҕаны таһаарар олоххо. Туох баар кыһалҕа төрүөтэ итинтэн саҕаланар. Киһи бэйэтигэр сатаан атын варианы даже толкуйдуурун көҥүллээбэт. Атыннык сразу куһаҕаны эрэ аныыр. Дьиэ суллан эрэр. Биһигини соруйан Аха, хоруйан бу дирэллээннэр диэн. Алҕас диэн олох өйгө да суох киирбэт. Хэп ол иһин киһи олоҕор ити оруоллар бааллар. Атаҕастанааччы оруола диэн баар, быыһааччы оруола диэн баар, ол дьэ бары быыһыыр тиийэн кэлбиттэр. Юристар, туохтар барыта дии. Ити биир тылын аарымна олоробут. Туох диэн этэй? Мэрияттан кэлбиттэрэ уонна маннык ити туохтар бааллар дии биһиэхэ. Центральный округтар. Туох диэн округтар? Округ тойотторо туох дэнэллэр этэй? Аха, чэ короче, округ тойоттор кэлэллэр. Аха, хэп. Быыһааччы роллара бааллар. Хэп, ону холобура, дьигинэ манна биһик Хоох, мэрияттан ураты өссө ол үлэһиттэр кэлэллэр диэн этэбин. Аха. Аны ула өссө этэбин дьэ холобура бу атаҕаснааччы буолбакка эрэ улахан киһитиннэ сөптөөхтүк сыаналаан быһаарсан хайата олор кинилэри бартын эмиэ аймыы оһоҕото кинилэр эмиэ бириэмэлэрин бараабакка үлэлэрин тохтоппокко хайаабаккалар эй дэмнээхтик быһаарса этэбит буоллаа диэн оннук курдук аха да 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 олор сеп быһааччы туга бар миигин агрессор курдук көрбүттэр Аха, кутталлаах киһи курдук. Аха, ол иһин итинник оруоллар бааллар. Тоҕо киһи таҕыстанааччыга түбэһэн хаалар диэн, тоҕо киһи быыһааччы буолары, тоҕо агрессор буолары биһи олохпутугар ити барыта баар. Треугольник Карпана диэн баар. Хэп, киирэн интернеккэ көрүөххүтүн сөп. Дьэ, ол треугольниктан киһи хайдах тахсарый диэн, онно тоҕо ол треугольник иһигэр сылдьарый диэн. Треугольник иһигэр сылдьарын тухары киһи сэниэтэ суох, ресурсата суох, куруук барыта хатыланан кэлэ турар. Ити маарын ыйытыы баара дии, миигин тоҕо сэнииллэри хайдах сэнэбилтэн таххабыный диэн. Ити треугольник иһиттэн таҕыстаххына биирдэ. Бу бобууттан, хаайыыттан, хааччахтан босхолонноххуна биирдэ сэнэнэн бүтэҕин. Ол иһин бастакы ый наар ыраастаныы. Бастаан ыраастаан таххабыт. Уруккубутун хаһан таххабыт. Ону түөрэммит, ону көннөрөн таххабыт. Сыыһа алҕас тахсыбыттары олору көннөрөбүт. Салҕыы, баҕа санааны куйаарга ыытыы хайдах гынан сөпкө ыытабытый диэн. Хайдах, били Маарыан эппитим дии, секреттэр бааллар диэн, кистэлэҥнэр хайдах гынан түргэнник тардан ылабытый диэн. Дьэ, ол уруок сылдьар. Хайдах гынан бу эмиэ Айтарина тардан ылан ити юбилейин оҥордо. Дии хайдах гынан мин тардан ыламмын бу күн эйгэнэр ыйдым, икки этээстээх дьиэ туттубуппунуй. Батта. Ити возможностьтары көрөргө. Куйаар возможностьтарын, вселенная возможностьтарын көрөргө хэп. Уонна дьэ саамай сүрүнэ күнү-дьылы аттарыы. Үгүс киһи сатаан былааннанары сатаабат. Сөбүлэһэҕит? Ыһы. Күнү-дьылы аттарыы ким сатаан бэйэтин инникитин былааннанарый олоҕун? Плюста туруорун. Сатаан былааннаммат дьоннор минуста туруорун. Во-во, управа, управа. Маараттан быһа ити тыл олох тылбар эриллэ сылдьар онно сатаан ону эппэккэ управаттан тоох да управаттан олох сыала делегация кэлбит этэ. Оҕолору хас саастарыттан тус консультация ыытаҕын дуо? Мин уопсайынан оҕолору кытары наһаа үлэлии сатаабаппын тоҕо диэн Оҕо проблемата улахан киһиттэн кэлэр, көлүөнэттэн кэлэр, көлүөнэ. Хэп, ол иһин улахан киһи уларыйдаҕына оҕо уларыйар. Аха. А так оҕолору кытары желательно 18 саастартан мин дьигин үлэлиибин, ол эрэн олох хороҕор хаччыга мен наадыйабын, бу холобура бу маны оҥорорбор миэхэ сүрдээх элбэх үп харчы бөҕөтө барда, ол иһин сороҕор ча уон сэттэлээхтэри игин ылааччыбын. Хэп. Баарынан этэбин. Наһаа кыра оҕолору ылбаппын, тоҕустаах, уоннаах ыйын оҕолору кытары үлэлээбэппин. Чэ, олох саамай түстэхпинэ, чэ 14-тээх, 15-тээх, чэ 14-тээх арый эрдэ буолуо. Бэйэм оҕобун кытары үлэлиибин, бэйэм уолбун кытары үлэлиибин, сүрдээх эмиэ элбэх кута чэйиилээх оҕо, били быраҕыллыбыт, дьоно детдомҥа хаалларбыт игин оҕолоро. Эп балыһаҕа умнан кэбиспит оҕолоро. Ол иһин дууһатыгар эмиэ баас бөҕөлөөх, отукаларын кытары үлэлиибин, ити психосоматикатын кытары. Уолбун көрбүккүт олох билигин красавчик дии. Ити барыта эмиэ уйулҕатын кытары үлэлэһэн. Только ити бэйэм оҕобун кытары инник үлэлэһэбин. Психосоматика диэн үөрэх баар арба хэп. 1002 мөһөх сыаната. Итиннэ ылаҥҥыт үөрэтэҥҥит бэйэҕит оҕолоргутугар оҥоруоххутун сөп. Бэйэҕитигэр даҕаны оҥоруоххутун сөп. Бу күһүн Ярославскай балаҕаныгар оҥорбутум, ону барытын уһулбутум. Ити үөрэх сыаната 1002 мөһөх. Уопсайынан мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын барытын доступнай гына оҥоробун, элбэх киһи туһаннын диэн. Хэп, ол иһин итиннэ эмиэ суруйун психосоматика диэн суруйун көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ таххыахтара. 1002 мөһөххө ылаҥҥыт бэйэҕит оҕолоргутугар даҕаны, бэйэҕитигэр даҕаны куруук туттар ньымаланыаххыт сырыы аайы ол 15 тыһыынчаны төлүү-төлүү миэхэ кэлбэт гына. Мин эмиэ элбэх киһини сатаан оҥорбоппун. Пятницаҕа биир күҥҥэ түөрт киһиэхэ оҥоробун. Бэйэбэр оннук туох туруоруннум. Эмиэ наһаа элэ быста оҥоруохпун баҕарбаппын. Арааһынай туох кэлэр. Холобура мин өлүүнү, өлөрсүүнү, сүтүүнү, арахсыыны, атаҕастаныыны, күүһүлээһини, уорууну, өлөрсүүнү, хаайыыга киириини, чэ итинник ыарахан темалары кытары үлэлиибин. Хэп ол иһин сырыы эмиэ онно киирэн тахсарга эмиэ ресурс наада. Хэп оҕо өлүүтүн игин кытары хатаан олох утуйбат буолбут дьоннору онкологияны кытары үлэлиибин. Хэп чэпчэтэбин. Аха. Ол иһин психосоматика диэн суруйун. Бэйэҕит итини хайыаххыт, сатыаххыт. Бу манна эмиэ таһаарыаҕым соцсетьтэргэ гин билигин ылбыт дьоннор туһана сылдьаллар, махтал тыллара кэлэллэр, наһаа үчүгэйдик олох туһанныбыт диэннэр. Салгыы онно дьэ бастакы ыйга дьарыктара ийэҕэ хом санааны ыытыы туох барыта ийэттэн саҕаланар. Ийэттэн саҕаланар инньэ гынан биһиги Ийэбитигэр сыһыаммытын уларыта иликпитинэ, бэйэбитигэр сыһыаммытын сатаан уларыппаппыт. Бэйэҕэ таптал уонна бэйэни харыстааһын, бэйэ туһунан бэйэни көрүү-истии саҕаланар ийэҕэ хом санааны ыытыыттан. Хом санаа манна түөскэ олоро сылдьар. Кимиэхэ түөһүгэр хам тутарый? Олох ыга тутар Ыгылыйан хааллаххына, кыыһырдаххына игин. Эбэтэр манан комок күөмэйгэ олох хатаан ыйыстыба курдук. Хэп көхсө хараҕар өссө. Ити барыта хомойуу олоро сылдьар. Көхсө хараҕар манан комок, манан туох. Ол ону ити ыларга ол онно ити тус консультация эбэтэр психосоматика. Бэйэҕитигэр кыра буоллаҕына ити психосоматика үөрэҕин ити дьарыгы ылаҥҥыт онно барытын бүүс-бүтүннүү быһааран икки киһиэхэ көрдөрөн биэрэбин. Көрөн олороҥҥут үөрэниэххит, сатыаххыт. Уустуга суох. Барыта өйдөнөр гына көрдөрөбүн. Хэп. Онтон олох ыарахан тема буоллаҕа миэхэ тус консультацияҕа кэлин. Наһаа кыра теманан онтон киһи 15 тыһыынчаны төлүү-төлүү кэлбэт батта. Кыра теманы ити 1002 мөһөөҕүнэн ылаҥҥыт дьарыктанын, ити үөрэх букатынныы үчүгэйэ. Хаһан баҕарар ылаҥҥын хат-хат хатылаан көрүөххүн сөп. Ханаан кэлэ-кэлэҕин. Сөп салгыы аҕаны ылыныы туһунан этиим. Аҕаны ылыныыга буоллаҕына тугуй диэн. Сатаан тиһэҕэр дылы тириэрдибэт дьоннор бааллар да, ылсыбыт дьыалаларын тиһэҕэр дылы тириэрдибэт, аара быраҕан кэбиһэр. Уонна дьону кытары сыһыан. Ону кытары ити дьэ уойуубут, бэйэҕэ уверенная суох буолуу, бэйэстыммат буолуу ити барыта аҕаны кытары ситимнээх. Онно саамай сүрүнэ эмиэ харчы. Манна буоллаҕына туох диэн баар, холобура, холобура миигин оҕо эрдэхпиттэн толоон оҕото диэн ааттыыллар этэ, сөп? Аҕата оһох дии. Ол иһин мин аҕабар наһаа элбэх били обидалаах, наһаа элбэх хом санаалаах этим. Ол иһин биир өттүнэн ити хаччыга сэттэ мөлүйүөн иэскэ киирэн хааларым ити сылдьар. Онтон дьэ аҕаны ылыныы кэнниттэн Онтон үбүм-харчым уларыйбытынан барбыта. Ол иһин бастаан ыраастаныы, били туох турба киттийбитин курдук буоллаҕа дии, энергетическэй хэп иһин биир манна сила рода диэн баар. Өбүгэттэн кэлии, төрүччү, ол иһин ити төрүччү гин кини манна кэһэ хоһуора диэни чорооннору кытары оҥоробут. Ити барыта эмиэ төрүппүтү кытары ситиммит, ити барыта өбүгэни кытары ситиммит, төрүттэрбитин кытары ситиммит сылдьар. Сөп. Ол иһин аҕаны ылыныыттан Эмиэ барар икки биһиги олохпутугар саамай сүрүн дьоннорбут ийэбит уонна аҕабыт. Салгыы ол кэнниттэн дьэ атын хом санаалары ыытыы. Туох баар энергетическай бу сэниэ хамсыыр турбаларын ыраастааһын. Сөп. Дьэ, ким интэн саҕалаан киириэн баҕарда, атын уроктары, атын туохтары кэлин кэпсиэҕим. Онтон дьэ оһоруу барыаҕа, ыраастаныы кэнниттэн били алдьаммыт турбаны онтон барытын абырахтааһын диэххэ дии. абырахтааһын саҕаланыаҕа. Онтон ол кэнниттэн дьэ Оһоруу кэнниттэн киһи күүһүрэн барар, киһиэхэ уох үөскүүр, киһи дьоччоҕуна биирдэ эрэллэнэн барар. Ол кэнниттэн дьэ кынаттаныы, кынаттанан астыныы, дуоһуйуу, дьэ таптал тиийэн кэлэр. Инник үлэлиир. Бастаан эн ыраастана иликкинэ, абырахтыы иликкинэ, суох. Мхм. Мин аҕам эрдэ өлбүтэ. Ити эрдэ өлбүт буоллаҕына итиннэ эмиэ хомойуу олоро сылдьар. Кини эрдэ өлөн биһигини ииппэккэ биһигини хаалларан кэбиһэн диэн. Сөп. Аха, ол иһин Бу эрэл үөрэх психосоматикаттан иккиэннэрин ылар үчүгэй. Хэп, тоҕо диэн? Эрэл элбэҕи билиэххит теория өттүнэн психосоматика буллаҕына биир эрэ ньыманы тутта-тутта сылдьыаххыт, онтон эрэлгэ булаанан ньымата олох сүүрбэттэн тахха ньыма бар. Арааһына ньыманы барытын биэрэбит. Дьэ, онно били чэпчээ туһунан эппитим дии. Чэпчээ киһи санаа баттыгыттан босхолонор, чэпчиир, сырдыыр дьарыга ый бастакы өрөбүлүгэр Дьокуускайга күн эйгэ кииҥҥэ сарсыарда уонтан иккигэ диэри оҥоруоҕум. Элбэх киһи баар буоллаҕына, мин онтон халҕыы эбиттэн киэһэ үстэн эмиэ иккис набор оҥоруоҕум сөп. Бэйэҕин кытта хамсанарга холку таҥастаах кэлэҕин, ыстаан дуу, юбка дуу, футболка дуу. Уонна уларыттарга мааны таҥас эмиэ илдьэ кэлэҕин. Бэйэни таптыырга үөрэниэхпит. Бэйэни ылынарга үөрэниэхпит. Платье дуу, юбка дуу дьахталларга, эр дьоҥҥо көстүүм, рубашка, ыстаан туох буолбакка били тобуга тахха сылдьар ыстаан буолбакка һэ. Атах таҥаһа туфля дуу, бачыыҥка дуу, желательно манна кроссовканы иһин баһалыста ылыман һэ. Илдьэ кэлэҕин бу эрэл иһинэн буоллаҕына сыаната сэттэ аҥаарга киирэ сылдьар. Хос-хос төлөөбөккүн. Эрэлгэ киирбит дьоннор манна эбии төлөөбөттөр. Онтон эрэли ылбаккаҕын эрэ аҥардас просто разово кэлэн билсиэхпин, көрүөхпүн баҕарабын, туох дьарыгай диэн хайдах чэпчиэхпин сөбүй диэтэххэ үс аҥаар тыһыынчаҕа кэлэҥҥин дьарыктанан барыаххын сөп. Бу дьарык олох наһаа үчүгэй буолуоҕа сатаан утуйбакка сылдьар дьоҥҥо, ыгылыйа сылдьар дьоҥҥо, туох баар агрессияҕын оҕолоргор таһаара сылдьар буоллаххына, Куттана сылдьар буоллаххына, кыбыста сылдьар буоллаххына, дьону кытары сатаан кэпсэппэт, этэргэ дылы, телефон даҕаны нөҥүө сатаан туоххун даҕаны быһаарсыбат буоллаххына, ол оннук дьоннорго наһаа үчүгэй тирэхтиир, чэпчэтэр дьарык буолуоҕа бу. Аҥардас биир дьарыктан олох элбэҕи ылан барыаххыт. Ааспыкка бу дьарыгы манна мин ыллаа проектарбар оҥорбутум, ол кэнниттэн наһаа үчүгэй отзывтар кэлбиттэрэ, олох просто ыытыаҕым эмиэ. Салҕыы Атын туохха киириэм иннинэ, бу хаһан буолары кулун тутар иккис күнүгэр, баскыһыанньаҕа, өрөбүл күҥҥэ. Хэп, ол иһин итиннэ кэлээччилэр чэпчээ диэн суруйун, онтон эрэл диэн суруйбуттар, сонно тута итиннэр сыһыдьаҕыт өйдөнөр батта дии. Эрэллэр ыйынан ылбыт буоллаххытына манна автоматически сыдьаҕыт. Сөп. Манна улуустан ылан эрэли дьарыктанар буоллаххытына онлайн дии. Улуустан олорооччуларга зумунан холбообоппун. Бу дьарыгы мин ханна даҕаны холбообоппун, бу дьарык уһуллубат, тоҕо диэн биһи манна киһи ис эйгэтин кытары, киһи чараас эйгэтин кытары, киһи уязвимай миэстэлэрин кытары, киһи ханна даҕаны, кимиэхэ даҕаны, хаһан даҕаны көрдөрбөт туохтарын кытары үлэлиэхпит. Сөп. Ол иһин онлайн эрэллэр. Кэлин. Кэлин Дьокуускай куоракка хаһан баҕарар кэллэххитинэ сырытыннарыаҕым. Просто есть оннук. Хорунан кэбис. Эбэтэр хох, эбэтэр хох. Инник. Хорошо? Тыаттан сатаан киирбэттэргэ итинник диэн быһаардым дии. Тыаттан сатаан киирбэттэр. Кэлин даҕаны сылдьыаххыт, биһиэхэ хас биирдии киһи ылбыт киһи телефона эҥин барыта баар, бу киһи эрэлгэ биһиэхэ дьарыктаммыта диэммит. Уонна кэлин өссө дьарыктаныахпын баҕарабын, сылдьыахпын баҕарабын диэххэ сылдьыахпыт. Эрэл хас буоларый подписка дуо? Эрэл подписка сыаната ыйга сэттэ аҥаар тыһыынча. Сэттэ аҥаар. Психосоматиканы ылыахпын баҕардым, мин бу күһүн кулуупка сылдьыам диэн үс аҥаары төлөөн кииртим уонна кыайан сылдьыбат эбиппин диэн тохтообутум, биир эрэ занятие сылдьыбытым, за минусом ордубут харчыбын тугу эмэ туттуохпун сөп дуо, аннулируйса гыммат ини, возврат суох атыҥҥа туттаар диэбитэ көмөлөһөөччү. Оннук көмөлөһөх өйө туттаҕын Мотя. Хэп. Этэбин дии хас биирдиигит нүөмэрдэрэ бааллар, ити хайаабыттара бааллар, ол иһин көмөлөһөөччүгэ төлөөбүт туоххун чеккин ыытаар, бу кэпсэппит эбэтэр туоххун хайыыр. Сеп. Тайаара талбан холобура манна эрэл диэн суруйбуккун дии. Тайаара миэхэ эрэлгэ сылдьыбытын, дьарыктаммытын мин билэбин. Ол иһин атын эмиэ бу эрдэ эрэлгэ сылдьыбыт дьоннор иккистээн хот хэттэн аары төлөөбөккүт эһиги ыйынан икки аҥаар тыһыынчаҕа уһатаҕыт. Хайдаҕы эһиэхэ бу маннык солун. Хос-хос төлөөбөккө эрэ. Аха. Сөп. Мгм. Эрэл була онлайн видеоуроктар. Эрэл хайдах программалаах буолары, төһөр буолары, эрэл ый аайы түөттүү уруок тахсар, түөттүү дьарык тахсар, уопсайа эрэл уһуна аҕыс ый. Уруок мин тус тариф диэн оҥорор этим, VIP тариф диэн оҥорор этим, уонна эрэл толору диэн баара, эрэл толоруларга уопсайа эрэл толоруларга так түөт үс 12 уруок баар этэ. Хэп уоннааҕы хаалбыт уруоктарын барытын тустарга, виптарга биэрэр этим. Билигин буллаҕына оннук градацияны оҥорбоппун. Хас бары биирдии киһи барыта тэҥ хаһан баҕарар хас биирдии киһи барыта ааһарын гына. Туох уратылардааҕый диэн манна дьэ сыһыан туһунан, психосоматиканы дириҥник, ону таһынан үп-харчы туһунан биэрэбин сөп уонна улахан киһи хайдах сыһыаны олохтуурун, хайдах дьону кытары кэпсэтэрин. Тиийэн хайа баҕарар ааны арыйар буолуоххут, хайа баҕарар тойону буоллун дуу, хайа баҕарар любой киһини кытары кэпсэтэр буолуоххут. Ону сатыыр буолуоххут. Ол иһин мантан ыла VIP онно тус тарифтар диэннэр суохтар. Барыта биир. Тэҥ. Наһаа үчүгэйдии мин сылдьыам. Оннук. Сеп, ол иһин бу чэпчээҕэ. Мхм. Супер. Олус үчүгэй, да. Туох этэй? Август ыйга отпускаҕа барыаҕым, август ыйга үөрэниэхпит суоҕа, дьарыктаммаппыт. Хорошо? Уонна хаһан баҕарар тохтотоҕун, хаһан баҕарар уһатаҕын, уже бэйэн билэҕин. Аха. Билбэтим, сатаабатым диэтэххэ, хос-хос инник уһатан дьарыктаныаххын сөп. Өссө дириҥэтиэхпин билэбин баҕарабын диэтэххэ, өйдөөбөтүм диэтэххинэ, хатылыахпын баҕарабын диэтэххэ, этэбин, киһи биирдэ олох маннык ааһан хаалар үөрэҕэ буолбатах, олох барытын искитинэн аһардыаххыт, дууһаҕытынан аһардыаххыт. Ытыаххыт, соҥуоххут. Ол баар буолуо. Эрэли ыллахпына чэпчээ диэҥҥэ босхо сылдьабын дуо? Оннук. Эрэли ыллаххына чэпчээҕэ босхо сылдьаҕын. Сөп? Халҕыы. Аны тирэх диэн бар. Тирэх уйулҕа ньымата диэни арыйдым. Ыйдааҕы абонемент сыаната 1004 мөһөх бу уратыта тугуй диэн. Тирэххэ мин туох даҕаны үөрэҕэ суох чисто психологическай ньымалары эрэ биэрэбин. Хайа баҕарар саха киһитигэр, олоҕун хайа баҕарар түгэнигэр бэйэҕин бөҕөргөтөргөр, санааҕын сааһылыыргар, ордук олоҕун кыһалҕалаах кэмнэригэр ыһыллан хаалбакка, бэйэҕэр тирэхтэнэргэр анаан оҥоһуллубут ньымалар диэн чисто практическай дьарыктар. Бүттэ. Туох даҕаны теорията суох. Маннык гын эрэ диэн. Сөп? Холобура, Бүгүн биир оннук ньыманы биэриэҕим дии. Кимиэхэ манныгый? Тугу эрэ оҥорон иһэҕин уонна ол оҥорон иһэргиттэн астыммаккын, ыгылыйыы, ыксааһын кэлэр. Кинилэр дьиэлэрин туттубуттара ырааппыт, эһи дьиэҕит өссө ханапаахата да суох турар. Эбэтэр ким эрэ ыйааһына түспүт, уже биэс киилэни түһэрбит, эйиэнэ нэһиилэ 200 грамм түспүт. И то хассыат да киирэн таҕыстаххына, хамсаабакка турар. Кимиэхэ итинник баарый? Туох даҕаны уларыйыы кэлэн испэт олоххор. Онно тукаҕыттан эрэйдэнэҕин, ыгылыйаҕын. Тоҕо дьон этэргэ үһүс массыынатын ылла, төрдүс ипотекатын ылла, оҕолоро соҕуруу үөрэнэ барда, миэннэрэ буоллаҕына ыталлар. Хамсааһын сох. Итинниккэ билигин ньыма үөрэҕим. Хайдах киһи бэйэтин уоскутунарыгар. Кимиэхэ итинник ситуациялар баалларый? Онно ити кэмҥэ киһи ыгылыйар. Холобура, бу мин күн эйгэ ремонун оҥорон эрэбин, оҥоро сырыттахпына үбүм-харчым тиийбэт, билиҥҥэ дылы бу биир ааммытыгар сиэркилэлэри ыйанан баран таһынааҕы окантовката оҥоһуллубакка турар, например. Туох эрэ ситэтэ суох. Холбонно да? Аха. Хэп. Ол иһин ситэтэ суох буоллахха ити ньыманы этэн кэбиһим. Сурунан кэбиһин бэйэҕитигэр. Наһаа үчүгэй судургу тыл. Баар суох икки тыл. Пока так. Билигин маннык. Онтон уларыйыаҕа, тупсуоҕа, атын кэлиэҕэ. Чэпчээтэ? Билигин маннык. Куруук маннык буолбатах, билигин маннык эрэ. Оҕом уруогун аахпат, билигин маннык. Үстээх оҕом саҥарбакка сылдьар, билигин маннык. Мин оҕом биэһигэр саҥарбыта. Хайдаҕый? Чэпчээһин баар. Аха, хас түһүмэхтээҕи аҕыс түһүмэхтээх эрэлгэ эрдэ үөрэнэ сылдьыбыт дьоннор уһатаҕыт. Икки аҥаар тыһыынча биһиэхэ эһиги ааттаргыт, телефоннаргыт бааллар. Нүөмэрдэргитин мин эрдэ үөрэммитим диэтэххитинэ биһи икки аҥаар тыһыынчаҕа уһатан биэрэбит. Эми бу март үс күнүттэн саҕаланар сөп. Эрэлгэ эрдэ үөрэммиттэр эһиги Өссө атын туохтары эмиэ уһатаҕыт уроктары ыйдарынан барытын ити үллэртээтим. Холобур, ыраастаныы диэн, оһоруу диэн, кынаттаныы, тирэхтэнии диэн ол иһин ханныгы ааспыккытыттан онтон көрөммүт, онон уһатабыт сөп. Онтон салҕыы тустар уонна виптэр үөрэммит үөрэхтэрин ылар буоллаххытына сэттэ аҥаар тыһыынчаҕа эмиэ үөрэнэҕит. Халҕыы бара илик темаларгытын оннук ылан. Онтон барбыт темаларгытын икки аҥаар тыһыынчаҕа уһатаҕыт эрэ сөп. Вот, хайдаҕый итинник диэн. Угу. Үөрэнэ сылдьыбыттарга эрэл икки аҥаар олус астык дии махтанабын. Оннук хос-хос төлөөбөккүт. Хэп. Дьэ, билигин буллаҕына түргэнник анонстуох сум анын туох өссө мероприятиялар буолаллары скриншоттаан иһин дии. Кулун тутар ити икки күнүгэр чэпчээ буолар диэтибит. Кулун тутар түөрт күнүгэр манна кэһэ хоһуор буолар. Чороон сүрбэ биири сүйэни кытары биһиги кэскилбитин кэрэһэлиир, кэскилбит харысхала кэһэ хоһуор бу манна кэлэн Баишев Николай Алексеевич силис түмсүү чилиэнэ кэлэн наһаа үчүгэйдик кэпсиир бу оһуор суолтатын туһунан биһиэхэ сахаларга туох суолталааҕый уонна кэскилбитин кэнэҕэскибитин хайдах ону ааннарын арыйан биэрэргэ бу наһаа туһалаах. Кэлэҥҥит манна оҥорун туох баар материаллара барыта киирэр, мин бэйэм баар буолуоҕум, кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит, билсиэхпит, үүттээх чэй иһэһэбит, өссө барыанньалаах алаадьы астыахпыт, олох сахалыы-махалыы манна күн эйгэ кииммин олох дьиэ курдук оҥордум. В домашней обстановке диэн дии, киһи бэйэтин дьиэтигэр сылдьарын курдук. Оннук тураммыт үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ алта чаастан оҥоруохпут үлүһүн үлэ чааһын кэнниттэн манна даҕаны кэлэн аһыаххытын сөп сөп. 2008 мөһөөх солкуобай пенсионердарга уонна оҕолорго улахан дьоҥҥо 3004 мөһөөх туох баар материалы бэриллэр той буорунан оҥоробут. Той буор өссө терапевтическай оһорор аналлаах биһи илиибитинэн той буору имитэммит хайыыбытый эмиэ уоскуйабыт батта астык бэйэҕитигэр онно бу маны илдьэ бараҕыт оҥорбут туоххутун улахан соҕус хабаччыкый размера киһи ытыһынааҕар улахан ити оҥоро туралларын хаацкаҕа көрөҕүт. Салҕыы кулун тутар тоҕус күнэ туох күнэй? Ким билэрий? Ким билбиккэ тирэх ыйдааҕы биир ыйдааҕы тирэҕи биир ыйдааҕы тирэххэ босхо киллэрэбит. Кулун тутар тоҕус күнэ туох күнүй? Таай, бастакы таайбыт киһиэхэ тирэх аха көмөлөһөөччүлэрим хорунан кэбиһин эрэ тирэх буоту канал буоту ити практическай дьарыктары сүбэ киэнин онно биир ый босхо киллэрэбин бэлэх быһыытынан дьэ эрэ ким таайарый онуоха этэлорум манна мастер-класс оҥоробут yes Людмила Бурсова таайда төрөөбүт күнүн диэн Александра чуть-чуть хойутаатын Аха. Кулун тутар тоҕус күнэ мин төрөөбүт күнүм. Бу күн биһиги мастер-класс оҥоруохпут. Огромные цветы броши диэн көрөҕүт. Бу кыыс Юлия Кондакова диэн дизайнер кыыс биһиэхэ бу маннык наһаа улахан брошь сибэкки оҥорорго биһиэхэ мастер-класс оҥоруоҕа материалын барытын эмиэ биэрэр сыаната балтараа эрэ тыһыынча. Манна өссө астаах биирдэ аһыыр астаах кэлээрин сөп туох эрэ сладкай ду туох ту. Мин сладкай дьигинэн наһаа сөбүлээбэппин. Буспут этигин диэххэ да то собо игин Таарыйа мин төрөөбүт күммүн ылыахпыт онно дьахтар күнүн ылыахпыт. Хасыарда уонтан уонна икки чаастан буолар. Сөп. Ким манна суруйтарар киһи Светы диэн суруйан кэбиһин, кэлэр киһи. Эп уонна төрөөбүт күн төрөөбүт күн курдук буолуоҕа манна дьэ дьээбэлээх, хооболоох мин бэйэм дьээбэлээх, хооболоох оҕус киһибин оонньуохпут, күлүөхпүт, салыахпыт мээнэ буолуо суоҕа. Эп. Аха. Ол иһин цветы диэн суруйан кэбиһин миэстэтэ хааччахтаах. Аха. Туох баар материаллары барыта киирэллэр. Аха. Давайте, девушки, подарим себе необычные цветы диибин. 9 марта бу баскыһынньа күн. Салҕыы. Ыһыах. Аха, сибэкки, сөп, Любовь Басыгысова. Аха. Күн ыһыаҕа. Иккис төгүлүн, икки күннээх уйулҕа иккис ыһыаҕа буолуоҕа. Быйыл былырыын буолбута ити видео хаҕалыахпыт вебинар иннинэ көрдөрдүм дии видеоны. Былырыын 220 киһи сылдьан ыһыахтаабыппыт. Икки күн устата наһаа үчүгэй ыһыах буолбута. Ким ыһыахха сылдьыбыт дьоннор суруйун. Төһө үчүгэйи онно ыйытыым опрос оҥоруоҕум бөлөхпүтүгэр. Төһө тутуннугутуй ыһыахха биэрбит билиилэрбин? Төһө олоххутун тупсардыгытый? Төһө көмөлөстүлэрий? Быйылгы ыһыахпыт уратыта диэн тугуй диэн, быйыл орто дойдуга барабыт. Хаҥалас улууһун орто дойдутугар онно буолуоҕа. Просто астык, киэҥ-куоҥ уонна үөһэ мырааҥҥа олох күрэхтэһии оҥоруохпут ким сүүрэн таххарыгар. Сөп. Бэс ыйын сэттис ахсыс күннэригэр буолуоҕа. Бу билигин олунньу кулун тутарга сыаната икки аҥаар тыһыынча. Хайа баҕарар сааска бэйэм баҕарар олоххун көҥүллэн олоххун саҥаттан астына олорорго бу ыһыах буолар. Дьэ, ыһыахпыт программата тугуй диэҥҥэ скриншоттаан ылын. Бастатан туран хасса да аҕыс чаастан ыалдьыттары көрсүү, регистрация, палаткаларбытын туруоруохпут, палатканан хоно сытыахпыт. Били хэттис ахсыс чыһыла арый тымныы буолуо дуу дии санаабытым, ону буллаҕына бу чыһылаларга төрөөбүт дьоннор олох этэллэр. Бу Марианна Матвеевна орто дойду хаһаайката бэйэтэ ровно ахсыс чыһылаҕа төрөөбүт күнэ эбит сөп. Онно кини этэр бу баарым тухары, төрдөнтөн тахха сылдьыы, баарым тухары биирдэ даҕаны бу чыһылаларга ардах даҕаны туох даҕаны түспэтэҕэ диэн наар погода үчүгэй турар диэн. Хэп. Ол иһин манна дьэ бастакы күҥҥэ биһиги хасса Дагыстан палаткаларбытын туруоруохпут, алгыс сиэрэ-туома оһуохай буолуоҕа. Бу ыһыах уратыта диэн тугуй барытын бэйэбит оҥоробут. Сөп ханнык даҕаны ырыаһыты дуу, ханнык даҕаны оһуохайдьыты дуу аҕаламмыт игин этиттэрбэппит. Хас биирдии киһи бэйэтин талаанын, бэйэтин киэнин ону таһаараргар онно ыһыах оҥоробун дии. Көрөөччү буолбаппыт ыһыахтааччы буолабыт, кыттааччы буолабыт сөп. Ол иһин сонно тута эмиэ суруйаарын миэхэ бөлөхтөргө даҕаны оһуохай тылын этэр ким баарый? Ким оһуохай тылын этиэҕэй, ким алгыс церемониятын оҥоруоҕай, ким сиэри-туому оҥоруоҕай? Былырыын Людмила Мосова Ньурбаттан кэлэн саламаат оҥорбута. Наһаа үчүгэй саламаат этэ, киһи барыта наһаа астыммыта, наһаа үчүгэй саламаат диэн. Онтукабыт паара Людмила бастакытын ол саламаат оҥорбут. Үйэтигэр бастакытын ханаан көрүҥүтүй? Эмиэ туспа талаан арылларбат да дии. Хэп, ол иһин бу саҥа олох диэн киһи бэйэтигэр тугу эрэ саҥаны бэлэмнэнэригэр. Сарсыарда уонтан инник алгыс сиэрэ-туома оһуохай буолуоҕа, уон бииртэн үҥкүүбүт флешмоба буолуоҕа, хамсаныахпыт, үҥкүүлүөхпүт, сүһүөхтэрбитин хамсатыахпыт, итиннэ видеосъемка буолуоҕа, но уопсай хаартыскаҕа түһүү. Дьэ ол кэнниттэн күнүс бииртэн эбиэттиэхпит, бары киэҥ нэлэмэҥҥэ олороммут эбиэттиэхпит. Икки чаастан мин күн тыгый уйулҕа үөрэҕин биэриэҕим. Икки чаас устата үөрэниэхпит, түөккэ ылы түөттэн дьэ көрдөөх оҕо саас оонньуулара. Мин бэйэм саамай сөбүлүүр оонньуум лапта. Ким лапталыырын сөбүлүүрүй? Былырыын олох лапталааммыт быара суох. Без быара этэ. Дьэ, киритиһи адьахайдаахай киирсии. Олох тугунан этэ, ааттаһа-ааттаһабыт игин сөп. Ону таһынан молекула уонна былаах былдьаһыыта. Дии. Атын даҕаны көрдөөх өссө быйылгыга көрдөөх эстафета токкуйдуу сылдьабын. Көрдөөх эстафеталары били куул кэтэ-кэтэ гин диэбит курдук да. Бэйэбит оҕо сааспытыгар түһэммит тоҕо диэн киһи күлбэккэ-үөрбэккэ наар улахан киһи буола сырыттахпытына эмиэ тугуй? Оҕо саастан сэниэни ылабыт. Ресурс онтон кэлэр. Салҕыы алта чаастан ырыа буолуоҕа, нейрографика буолуоҕа, быйылгыга уларыйыылары киллэрдим, специалистарым баар буоланнар. Ырыа киириэҕэ, вокал киириэҕэ, нейрографика киириэҕэ, остуол оонньуулара баар буолуохтара, игропрактик баар буолуоҕа, араас дьарыктары билиһиннэрии өссө баар буолуоҕа. Манна өссө бэйэтин МК-ларын, мастер-класстарын ыытыан баҕалаах дьоннор эмиэ заявката түһэрин. Мин итини оҥоруохпун сөп, мин манныгы оҥоруохпун сөп, манныгы көрдөрүөхпүн сөп диэн. Билэбин бары талааннааххытын, билэбин бары олох дьарыктардааххытын, биһи сахалар олох хатаабатахпыт диэн суох. Ол иһин ким тугу көрдөрүөн баҕалаахтар эмиэ тахсаарын сөп организатордарга биһиэхэ. Салҕыы сэттэ чаастан киэһээҥҥи бырааһынньыктааҕы аһылык. Хэп. Уонна бу кэмҥэ биһиги тапталбынан үллэстэбин диэн бэйэ санаатын күүһүнэн олоҕун уларыппыт, олоҕун тупсарбыт дьон күрэхтэһиитин оҥоруохпут. Быйыл презентацияларгытын бэлэмнээн, эрэлгэ да үөрэммиттэр, эрэлгэ да үөрэммэккэ эрэ бэйэтин санаатынан, билиитинэн, көрүүтүнэн үллэстиэн баҕалаах дьоннор эмиэ заявкаларгытын киллэрин, түһэрин, былырыын ким баҕалаах тахсан санааҕытын үллэстэн диэбиккэ олох броостаҕын уонтан тахха киһи таххан олох туран наһаа үчүгэйдик барытын кэпсээн хайаан Алена Алексеева былырыын кыайбыта аҕыс сыл депрессияҕа олорбут кыыс бу эрэлгэ сылдьан онтон тахсыбытын ол историятын кэпсээн. Сөп. Уонна дьэ киэһэ 9 чаастан дискотека, олох үҥкүү оройо аһаҕас диэн дискотека оҥоруохпут. Былырыын олох сымыһаҕы быһа тыра-тыра, хараҕы быһа симэ-симэ. Сөп. Диджей манна баар буолуоҕа уонна дьэ киэһэ 11 чааска нам-нум буоламмыт, 11-гэ 12-гэ утуйуохпут. Иккис күммүтүгэр сарсыарда сэттэтэн йогалыыбыт, медитация оҥоробут, сарсыардааҥҥы аһылык буолуоҕа уонна сарсыарда тоҕустан эмиэ ырыабыт, нейрографикабыт, остуол оонньуулара, игропрактиктар, араас дьарыктар, билиһиннэрии, маастар-кылаастара буолуохтара. 10 чаастан мин үп-харчы үөрэҕин ыытыаҕым. Сөп бииртэн эбиэт манна үп-харчы именно психология өттүнэн үөрэҕин ыытыаҕым финансовай грамотность эрэ буолбакка эрэ киһи тоҕо бу бэйэтигэр үбэ-харчыны көҥүллэммэтин туһунан ону дьарыктаныахпыт. Уонна икки чаастан дьэ тапталбынан үллэстэбин күрэх кыайыылаахтарын талыахпыт, наҕараадалыахпыт хас биирдии киһи эмиэ бэйэбит илиибит иминэн сүрэхтэри тигэммит. Ким тугу оҥорорунан былырыын наһаа үчүгэй сүрэхтэри оҥорбуппут. Дии, онно хас биирдиилэригэр түҥэтэн наһаа да астык этэ бу тапталбынан үллэстэбин диэн. Эп санаа тастаһыыта аһаҕас микрофон баар буолуо хас биирдии киһи бэйэтин санаатын үллэстэн, саҥаран, иҥэрэн барар гына куруук күн тыгыйык эрэ саҥара сылдьыбат. Батта. Бары даҕаны этэрдээх кыргыттар, этэрдээх уолаттар. Дии уонна дьэ түөрт чааска ыһыаҕы сабыы түмүктээһин, ырыа, үҥкүү буолуоҕа биэс чааска хомунаммыт, палаткаларбытын хомуйаммыт, барабыт. Манна тугуй диэн. Ыһыах сыаната олунньу кулун тутарга эппитим курдук икки аҥаар тыһыынча солкуобай чэпчэки эрдэҕинэ ылан кэбиһин. Бэйэҕитигэр даҕаны, чугас дьонноргутугар даҕаны. Былырыын эдэр оҕолорун илдьэ кэлбит ийэлэр бу билигин ыллаа проекка сылдьар Ирина наһаа махтанар кыыспын илдьэ сылдьыбытым билигин олох кыыһым аттыбар сылдьар диэн. Эдэр оҕо бөҕөтө сылдьыбыта уон аҕыстарыттан ыһыахха сөп. Кыра оҕолоргутун баһаалыста илдьэ кэлимэн, хынньаныаххайын оҕолорбутуттан. Сөп. 18 саастарыттан ыһыах. Сөп. Оҕолорго болҕомто уура сылдьыбат гына бэйэҕитигэр анаан. Икки күнү бэйэҕитигэр анаан. Кэлэн сэниэ хомунар гына. Астынан, дуоһуйан барар гына. Хэп, онно дьэ, онно тиийэҥҥин онтон сэниэҕин төһө баҕарар ыһаар, биэрээр. Хэп, муус устартан сыана үс аҥаар буолуоҕа, ыам ыйыгар түөрт аҥаар биирдии тыһыынчанан эбиллэн иһиэҕэ. Ый аайы бэс ыйыгар хойутаабыт дьоннорго 5 тыһыынча 5 мөһөх буолуоҕа. Хэп, аһылык айан туһунан төлөнөллөр, ол курдук аһылык эбиэт аҕыс мөһөх бүөһүн солкуобай, манна салат, второй горячай киирэн туран, чэйэ игин барыта киирэн туран, икки күҥҥэ 1007 мөһөөх, Киэһээҥҥи аһылыкпыт бырааһынньыктааҕы остуол тэрийэллэр, ресторанскай аһылык, орто дойдулар ресторан аһатар биһигини. Бу сырыыга былырыын Атласовтар этэ, Атласовтарга улахан-улахан махталым, былырыын олох аспыт наһаа үчүгэй этэ. Быйылгы даҕаны бу Марианна Матвеевналаах олох билэбин уруккаттан үлэлээбит, хайаабыт дьоннор, олох таһымы тутан олорор дьоннор, кинилэр киэһээҥҥи аһылыгы бастаан үс аҥаар диэбиттэрин мин көрдьөһөммүн, баһаалыста бу үс аҥаар диэн сыаналаах курдук кыратык түһэрбэппит ту диэммит сыананы үс тыһыынчаҕа түһэрсэн ресторанскай бырааһынньык остуола буолуоҕа. Уонна хасардааҥҥы аһылыкпыт ол оннугар үс мөһөөх солкуобай. Уопсайа аһылыкка икки күҥҥэ 5000. Манна сонно этэбин, ким бэйэтэ туһунан астаах кэлэн аһыан эмиэ сөп. Киһи барыта эрэ, холобура биэс тыһыынчаны хатаан төлөөбөппүн диир буолан, мин кими даҕаны күһэйбэппин, хайаан да ылаҕыт диэн буолбатах. Бэйэҕит туһунан эмиэ астаах кэлиэххитин сөп. Ыһыаҕы эрэ төлөөн баран, былырыын оннук сылдьыбыттара, только былырыыҥҥылар эппиттэрэ, бостой бэйэбит туһунан аһааммыт уопсай аһыахха наада быыла диэн. Манна була хаччыны төлөспөтүн, бараҥҥын онно атын сиргэ аһаа диэн буолбатах. Эн бэйэн да астаах биһини кытары тэҥҥэ олороҥҥун асаһыаҕын. Кими даҕаны туора анньыбаппыт бары бииргэ. Хорошо? Дьэ, уонна Орто дойду туристическай комплекс тиэргэнигэр палатканан түһэбит, палаткаларгытын бэйэҕит дьаһанаҕыт, комфортно түһүөн баҕалаахтарга сайыҥҥы сарай дьиэҕэ түһүү баар, манна максимум алта киһи батар, икки сарайа баар, сыаната 6 тыһыынча солкуобай. Бэйэҕит компаниянан кэлиэххитин сөп, броньнаан кэбиһиэххитин сөп бу миэстэлэри. Ити икки сарайы эбэтэр толору хааччыллыылаах дьиэлэр бааллар, дьиэҕэ алта-аҕыс киһи буолан түһүөххэ сөп, компанияларга үчүгэй сэттэ дьиэ баар үһү. Хэп, бу сэттэ дьиэҕэ биир киһиттэн икки аҥаар тыһыынча солкуобайы ылаллар, дьигинэ була сыаната ыарахан эбит, ону бу биһиги элбэх киһи ыһыахтааччы буоларбыт быһыытынан эмиэ чэпчэтии оҥордулар. Ону таһынан өссө 20 киһи тэҥинэн сөтүөлүүр бассейна баар үһү. Купальниктаргытын илдьэ кэлэҕит. Сыаната үс мөһөх бүөһүн солкуобай антах бэйэлэригэр төлүүгүт сөп. Миэстэтигэр төлүүгүт. Уонна автобус Дьокуускай куораттан Идьиэҕэ айаммыт киэнэ быһа холоон тыһыынча солкуобай курдук буолуоҕа, бара кэлэ. Биэс мөһөх бара кэлэ инник буолуоҕа. Примерно бу курдук. Сөп. Сурутуу нүөмэрдэрин сурунун. Эр дьоннор бааллар дуо бааллар. Дьэ эр дьоннор бааллар. Аха. Киинэ буолла диэтилэр, сериал саҕаланна. Инньэ гынан түмүктүүбүт, атынын салгыы бөлөхтөргө ыытыахпыт. Сөп. Биирэ этэн кэбиһим, түмүктүөм иннинэ. Билиибин эссэппэккэ олоробун дьэ хайдах гынан киһи түргэнник уларыйарыгар ол иннинэ этим күн эйгэ туур оҥоробун Өймөкөөн улууһугар 10 күнү бэйэҕэр анаа диэн бу кулун тутар 23 күнүттэн до 1 апреля каникул кэмигэр Тэп. Уопсайа 24 миэстэ баар, билигин 4 киһи ылан олорор, улаата 20 миэстэ хаалла. Ким Өймөкөөҥҥө барсыан баҕарар, суруйаарын программатын эмиэ бөлөхтөргө ыыталыаҕым, рекламатын ыыталыаҕым. Өймөкөөҥҥө үөһэ Кыстаабыт хайаҕа сылдьабыт, Уус Нераҕа сылдьабыт, Өймөкөөҥҥө бэйэтигэр сылдьабыт, Томторго сылдьабыт, Полюс холода фестивальга сылдьабыт, табаларынан хатааһылааһын игин барыта өймөҕө хөтүөлээһин бүүс бүтүннүү баар буолар. Дьэ, инньэ диэн тураммын Уларыйыы туһунан түргэн ньымалары бу хайаан ылын дии, скриншоттаан ылын. Ханнык түргэн ньымалар баалларый диэҥҥэ. Хэп. РПТ быстро личностные изменения диэн бар, хэп, процесс перезачатия диэн бар. Бу ыарыылаах, олус ыарыылаах ньыма. Киһини олох ис-иһиттэн хайаан таһаараллар. Киһи эрэ барыта манна хатаан ааспат. Бу буллаҕына биһиэхэ Саха сиригэр суох. Саха сиригэр суох, бэйэҕит гугллаан көрөөрүн, нуучча сиригэр баар, ону таһынан новая германская медицина диэн. Хэп, омук сирдэригэр бааллар. ЕМДР диэн бар. Туох ньыма? Мин өйдүүрбүнэн эмиэ Саха сиригэр бу манныгы баһылаабыт киһи диэн, по-моему, биир эрэ киһи баар быһалаах. Суох. Телесно-ориентированная психология диэн бар. Мин бу маннык ньыманан үлэлиибин. Телесно-ориентированная психологиянан үлэлиибин. Когнитивная терапия диэн бар, познавательная. Мин эмиэ бу манан үлэлиибин. Метод НЛП диэн бар, нейролингвистическое программирование диэн. Аха, мин бу маны үлэлээбэппин, ол эрээри бу маны мин эрэл үөрэххэ туттабын. Тус консультацияга наһаа буолбатах. Бу маны мин эрэл үөрэххэ онно күүскэ туттабын. Хэп. Ону таһынан трансцендентальная медитация диэн бар, ол аата киһи саҥаран киһини турукка киллэрэн ити Маарыан эппитэ диэй Талина турукка сатаан киирбэппин диэн ити иһдьэр һэ бу манан хайыыбын медитациялар бу манан сылдьаллар гипноз бар аха гипноһу туттабын нейрографика ньымалара нейрографика бу манна биһиэхэ күн эйгэҕэ бааллар наһаа үчүгэйдик киһини олох уларыталлар бу хаамай ыарыыта суох саамай безопасный бу сылдьар балартан Атыттар киэннэрэ харах уулаах, ыарыылаах. Нейрографика була хаамай холку. Ким холкутук ааһыан баҕара нейрографика. Онно трансфертин реальности диэн Вадим Зеланд кинигэтин ылан ааҕаарын бу уһун, киэҥ, но туһалаах. Уларыйыы биһиэхэ түөрт таһымҥа барар. Эккэ-сииҥҥэ, эмоцияҕа, өйгө-санааҕа уонна итэҕэлгэ. Били маарын эппитим дии, дьон эн санааҕын хаҥаран түһэрэн кэбиһэллэр диэн. Бастаан тыл ким эрэ санааҕын түһэрбитэ эккинэн-сииҥҥинэн киирэр сөп, этин-сиинин ыарытыйар, хам тутар сөп. Онтон эмоцияҕа бараҕын, эн хомойон хаалаҕын. Онтон өйгөр-санааҕар ханаан бараҕын дии бэйэҕин сөп. Аха, мин ити мин хойутааммын, хайааммын быһылаах игин диэн. Салгыы биир суукка иһигэр өйдөөн кэбиһэбин, биир суукка иһигэр Атын киһи эйигин үөхпүтүн дуу, кыраабытын дуу, саҥарбытын дуу, хомоппутун дуу, буруйдаабытын дуу эн бэйэҕиттэн таһаара иликкинэ итэҕэлгэ баран хаалар. Киһи тоҕо бэйэтин таптаабатый, киһи тоҕо сэнэнэрий, тоҕо диэн киһи ити биир сууккатын куоттаран кэбиһэр буолан. Ол иһин биир суукка иһигэр ким эрэ эһигини үөхпүт, саҥарбыт, кыыһырсыбыт, кыраабыт, таҥнарбыт, атаҕастаабыт буолла биир суукка иһигэр олорон эрэ бүүс бүтүннүү кыһыыгытын кумааҕыга суруйан таһааран кэбиһин. Эбэтэр ыһытаан-хаһытаан, ытаан таһааран кэбиһин. Эккэ-сииҥҥэ хаалбат гына, эмоцияҕа хаалбат гына, өйгө-санааҕа олоро сылдьыбат гына. Бile этэбит батта дии, оо дьэ бостой оннук гыммаккабын, кэмсинэ сылдьи. Кэнниттэн кэлэн бараҥҥыт иккистээн уларытын. Хаамай куһаҕан өйгө-санааҕа киирдэ даҕаны, итэҕэлгэ барда даҕаны сатаан тахсыбат дьэ оччоҕуна ити арыгылааһын, табахтааһын, туох баар аньыы-хара барыта барбытынан барар. Ол иһин итиннэ черта итиннэ сылдьар линия биир сукка. Өйдөөн кэбиһэбит. Биир сукка. Туһалаах? Туһалаах буола плюста туруорун. Дьэ, инньэ диэн тураммын барытын скриншоттаан туох түргэнник оҥоһуллар наар ыарыылаах өйдөөн кэбиһэбит. Что быстро, то больно. Онно дорого. Тэп, ол тус консультациялар туһалаахтар, ыарыылаахтар, ыарахаттар. Онтон туох өр оҥоһуллар эффективнай уонна сыаната разумнай. Уратылара итиннэ сылдьаллар. Сөп? Дьэ, бүгүҥҥү эфири түмүктүүбүн. Иннэ диэн тураммын аныгыскы көрсүөххэ диэри. Барҕа махтал.